И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи мугьман, виридаз лап хъсан чизвай, жи рикӀ алай зари Гуьлалийрин Эйваз я. Эйваз муаллим, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Рагъ атурай, кӀвал къени хьурай. Эйваз муаллим, алатай гунугдилай къенин гунугдалди тек кьуд вацралай ахпа вад йис жезва. АкӀ жезва хьи, накь хьайи хьиз гунуг. Вад йис тӀимил уьмуьр туш. И вад йисан къене са хейлин крар хьанва. За яб акална, куьгьне интервью яб акал хьурай, заз аквазва хьи, гила вун Азербайжандин кхьирагрин кӀватӀалдиз кьабулнава. А чӀавуз ругуд ктаб акъатна тир, гила ви 10 ктаб акъатнава. Ахпани хьизда, а чӀавуз, а чӀаванайдалай гила вун пара мадни шира хьанва. Гила вун жи республикадин бедии ижтимаиятдини кьабулзава. Ви ктаб мультикультурализм меркезди вичи акъудна, адан презентация авунва. Ахпа са хейлин ихьтин крар хьанва. Заз кӀандай хьи, вуна жува гьикӀ фикирзава и вад йисан къене ви уьмуьрда и жи лезги ижтимаиятдихъ галаз галкӀанвай гьихьтин крар кьиле фенва? Гьар са инсанди ийизвай легьзе, кьиле тухузвай легьзе, ада уьмуьр авуртӀа хъсан я. Инсанди уьмуьр, вири уьмуьр ада уьмуьр хьиз кьиле тухузвач. Уьмуьрдин хьайи йикъарин аярвал тек ва хайибурун арада, багърийрин, мукьва-кьилийрин арада, хайи элдихъ галаз санал хьайила, ам пара аяр жеда. Заз и алатай вад йисан къене пара дегишвилер акуна, куьне гьисабай, хъсан камар, хъсан крар, гьакӀни хайи элдин кӀанивал акуна. А кӀанивал и са гъвечӀи адалай ва, яни хайи элдин, шаир кӀани, шиир кӀани са элдин вичин ва адалай часпардилай тӀимил анкай хьизни акуна заз. Яни и эхиримжи амай-амачир хкянавай эсерар мультикультуризмди акъудай и ктаб акуна, акъатайдалай кьулухъ за са шумуд гьукуматдин идарайриз зенгна, мубаракна. Вични гьа гила лугьузва хьи, заз мультикультуризмдал лагьана ина ва КцӀарин крар кьилиз акъуддай гьукуматдани и ктабдин презентация кьиле фида. ИкӀ заз, зи уьмуьр, зи шаирвал, зи лезгивал, зи лезги шаирвал са тӀимил кьванни къимет акур хьиз кьатӀана за и вад йисан къене. Гьам халкь патай, гьам гьукуматдин патай, гьам инсанрин патай. Заз и вад йисан къене аяр-аяр межлисар акуна. ЧӀехи-чӀехи межлисар акуна жи поэзиядиз, жи поэзиядин шаиррин векилриз чна туькӀуьрнавай ва гьакӀни заз гьанриз эверна гаф лагьанвай. Гьа и жуьре, мадни хъсан. Заз и гьар са карди кхьизвай касдиз кьве жуьре таъсирда. ЧӀехи алим Гьажи Гашарова Забит Ризванован 70 йисан юбилейда Дербентда ихьтин са гаф лагьана хьи, туькӀуьрунрив машгъул ксар, 90 йисан. 90 йисан. ТуькӀуьрунрив машгъул ксарик хатур хамир лагьана. Адаз кьве жуьре таъсирда. Хъелна руьгь хада. Вилик кхьин тир мумкин я. Кхьин хъийин мумкин. Кхьин хъийин мумкин. Ахьтинбур авазва жи. Гьелбетда, авазва. Хьанва литературада. ГьакӀ хьайила заз и халкьдин кӀанивал датӀана, заз руьгь гузвай са шей я. Гьавиляй за лапни хъсан жув кьатӀана, жув мадни пара поэзиядив агатна, и вад йисан къене за зи ктабрин кьадар 10-дав агакьна, вични за жува-жуваз масдазва, жува-жувазни гаф гана хьи, гьич тахьайтӀа и са-са ктаб акъудда, ктаб хчуна, дуьз лагьайтӀа, хьи чав тӀимил агакьна, са кьуд-вад агакьна зав, чан сагъ хьуй акъудай ксани, гьам хчур кьацӀал эцигна, къе кӀелна, пака цӀийи ктаб кардик кутуна гъиле кьуна, 11 лагьай ктаб, Аллагьдин куьмекдив, къвед йисан пландани гьам ава. Аяр. Эйваз муаллим, пара хъсан, за алатай сефер хьи, гунугдиз килигайла, заз акуна хьи чна кьиле-кьилиз гунуг шиирдикай, шиирдиз бахшна. Заз къе кӀандай хьи, шиирдикай тӀимил рахан. Хъсан инал атайла за лугьун ва са ихьтин хъсан. Яни са кас физ хьана девеяр гвай, деве квахьна, вични деве къизилар алай деве хьана. Ам я ма безирган, тажир. Гьала ви яргъай хквезва. Яда квахьна, калтугна, икӀ фена деве шей-шей, и патахъ зверна, касни квадач, деве квадач. Са булах ала хуьруьн кьилик, са руша яд ацӀурзава. Ваз лагьана хьи, кӀвал къени хьуй, чан бала, лагьана, абад хийир хьайила лагьана. Ваз ина физвай деве кьуна рушан лугьузва, хуьре авай мехъер зуд я лагьана. Астагъфируллагь, лугьузва кас, яда зуд я валлагь, лагьана. ТакӀанзава адаз гузвай, иман алатна яб тагана фена, акуртӀа рекьин къерехда кьве итим икӀ яцанва. Я стха, ци кӀвал къени хьуй, куьн хийир хьуй. Абад хийир, стха, абад хийир лагьана. Квез ина икӀ фейи деве кьуна лагьана. ИкӀ лугьузва абуру. Никик суьрме галай лагьана. ЧӀелди кьунва лагьана. Астагъфируллагь, ни гуш чка тир, мил кьван шейэр зун хьана, валлагь, ибур деве тӀуьн лагьана. ИкӀ фейи са кас гьатта шукь чуьнгуьрни гваз къвезва лагьана. Яда, гьа, ина деве, ина вуч чка я хьи лагьана, ина деве икӀ фена лагьана, тӀун мехъер зун икӀ хьана лагьана, адани чан халу, и дуьнья ахьтин дехьна гьарда вичин деведихъ къвезва. Камран муаллим, гьинкай икӀ атайтӀа, икӀ атайтӀа шейэрдал къвезва. Ва заз къе ашукьдаказ рахаз кӀанзава. Гьа, чуьнгуьр гвай ашукь ава. Гьадаказ рахаз кӀанзава. Сагъ вар вачи. Яни, ахьтин, Эйваз муаллим, ви яшдин ахьтин са чӀав я хьи, къенин югъ. 60-даз са тӀимил я ма амайди. Има, инсан, гьар са шей акуна, гьар са шей кьатӀана, вири шейэрикай хабар хьана. Яни къе вуна жегьилриз рехъ къалурдай вахт я. Къе вуна фелсефи ихтилатардай вахт я. ГьакӀ хьайила заз кӀандай къе шиирдилай пара чна жи халкьдин къенин йикъакай. Заз кӀандай къенин ихтилатда лезгивиликай фидай. Мисал яз, заз кӀандай хьи, Эйваз муаллим, вуна лугьурай хьи, къе лезгивал вун патал вуч я? Яда, стха, лезгивал зун патал зи пелен кхьин я. Ша чна икӀ, и сентябрдилай инихъ, гьелбетда, чун санал хьана, сентябрдилай инихъ лезги Бегьлулан 70 яс, Аллагьди рагьметрай, чна кьиле тухвана. Шаир Муьгьсиман поэзиядин еке мярекат. Ашукь Нуьсретан 85 йисан юбилей. Ахпа Кесиб Абдуллагьан 150 йисан мярекат. Ахпа Бакуда китабдин мультикультуризм меркезда китабдин чинал акъуддай мярекат. ГьакӀни хуьруьн мектебда жи гьерб сенятдин мах тир, кьиса тир, шаир Малдановахъ галаз аялри акуна. Им вири зи лезгивал я. Жи лезгивал я. Ибур садни тек авунвач, ибур чна Марвар кӀватӀал хьиз, Алам ТВ хьиз, вири санал алаз, цуьнни галаз, цуьнни кьиле аваз. Вири гьакӀни Самур меденият меркез. Самур меденият меркездин хел яз чна и крар вири авунва. ГьакӀни чна 5-10 йисан къене, 13 йисан къене, чан сагъ хьурай Вакъиф муаллим, Ружда, Рима ханум, къуьн кутурбур вири, Аллагьди рагьметрай Бегьлул муаллимдиз, чна гьикьван мярекатар авуна. Чна Бажиханум Исаевадин, Зарифа Къасумовадин поэзиядин мярекатар, Фируз Бадаловаз, чан аламаз гьеле, Байрам Селимован, Етим Эминаз, СтӀал Сулейманаз, Кьуьчхуьр Саидаз, гьакӀни Асеф Мегьманаз, Байрам Селимов лагьанин, гьакӀни са Ядулла Шейдаеваз, жи Лезги Няметаз, Вакъиф Муьшкуьрвидиз, Рима вахаз, Вакъиф Гьесретован китабдиз, Юсуф халудиз, ТӀигьиржалвидиз, фена ТӀигьиржалани, КцӀарани, гьикьван чӀехи-чӀехи мярекатар яна. Лезгивилин мехсед, лезгивилин сад лагьай цӀар лезги чӀалаз хидмет я, лезги элдиз. Гьар са лезгивал миллетчивал туш. Ам тамгъа хьиз, бязибуру, ада лезгидал кхьизва, ада лезги, лезги, ихьтинбурни жеда. Лезгивал миллетчивал туш. Лезгивал жуван пун чир хьун, пун кӀан хьун, жуван чӀал кӀан хьун, жуван эл кӀан хьун, ватан кӀан хьун я. Зун патал лезгивал сад лагьайди лезги чӀал кӀан хьун я. Лезгийризни писбурни гала, хъсанбурни гала, угъриярни гала, къулдурарни гала, гьар са жуьре инсан гала, тапрукьарни гала, инсанар я ман. Амма лагьай чӀал туш хьи, вири лезгияр хъсанди лагьана. Ва зи лезгивал, Зу лезгивал, зу чӀал хуьн, зу эл хуьн, зу меденият, яни ацукьун, къарагъун хуьн, зу алатай пун хуьн, им зу лезгивал я. Жува-жуван гаф, жува-жуван чӀал акадарди. Зу дуьнья кьве жуьре я. Къене дуьнья, къеце дуьнья. Къене дуьнья, им уже руьгьдин дуьнья я. Им зу лезги дуьнья я. И дуьнья зу къене патазни и кӀвалар, кукӀушар, рагар вири ава гьана. Амма а дуьнья Аллагь галачизни кьиле физвач. Зу къене дуьньяда зу лезгивилив уьмуьр жезва. За къекъвечивал, заз угъривал, заз маса халкь тагькъирин, маса инсан рангадиз, чӀалаз килигна писирин, им зу руьгьдиз такӀан я. Им зу лезгивал я. Заз им хуьз кӀанда жуван чӀал хуьз, эл хуьз. Заз кӀанда хьи хуьруьз хквезвай, яргъарай хквезвай балаяр хайи чӀалал рахан, бубадин, дидедин чӀалал рахан вичин. И йикъар за Украинада уьмуьрзавай жи Алишкер духтурдин стхадин аялдин мехъерикай са чукӀвар эцигна, Рашидин мехъери. Гьахьтин гьакӀ кӀанда заз. Зу лезгивал, Рашида салам хьурай вичиз Украинадиз. Хъсан лезги халкь мадни чизва, тамамарни ийизва, аккордеондал кьуьлерни ийизва, чӀални ийизва. Сад зурани кӀаникайни кхьида, наз лазим я шиирарни, ва сад лагьай лезгивал чӀал хуьн я. Заз гьакӀ чида. Къе жи чӀала вирида кхьизва хьи, жи чӀал рекьида, жи чӀал, валлагь, кичӀеда заз рекьиз, амма текьейтӀа хъсан я. Алахъда чан аламаз кьван чӀал хуьз. Гьавиляй за хайи чӀалал кхьизва, гьаман зу лезгивал я. Садбуруз чизвайди хьи ваз а ктабрин ая, гонорар ая, вуч къвезва, вуч къвезва. Хийир къачузва. Хийир къачузва. Вири вуж жез, вири вуж жез. Ктабрилай къачузвай хийир са цуьнивни гекъиг жедач, ци лагьайтӀа ам хайи элди кӀелзава. Адан хийир заз кӀел течирбуруз лугьузва хьи, чна гьарф-гьарфал тугна хизанда вирида а ктабар кӀелзава, алам кӀелзава, ви шиирар кӀелзава, яб гузва, гьам я а ктабрин хийир. Эйваз муаллим, заз и на ихтилатра акӀ аквазва хьи, и лезгивилин чна и юкьван рехъ вуна чӀал хцебзава. Юкьван рехъ чӀал я, адетар я. Яргъара, чун къе КцӀара ава хьи, Яламада ава, ина хайи чӀалаз юкьва ава макьуд пад. Садни ава хьи, яргъал Украинада, а йикъара Киригви Феликс стха хтанвай. Ахпа тӀу Тюменда, ална а патара лезгияр кьеривай чкайра абуру гьа адетар, чӀал хуьн патахъай еке крар. Гьам, гьелбетда, ана абуру культура, медениятдин центрар, меркезар туькӀуьрзава. Гьана кьуьлер, гьана яран суварар кьиле тухузва. Гьелбетда, заз сад лагьайди чӀал, ахпани адетар. А адетар хьи, ибур гьар са халкьдиз вичиз хас адетар авайди. Къе, месела, чун заз аквазва хьи, яран сувар ийин тийин лугьудайди аквазва. Ава ам вуч ятӀа я, Шарвили кьиса я, таб гафар я, тӀвам вуч ятӀа я, ам вуч ятӀа я, шиир наз герек я, шаирдикай вучзава, ихьтинбурни гьалтзава. Лап сайтарани гьалтзава, ачух тур чин лугьудайбурни жезва. Заз гьар са цуьнлай вилик, гьар са шейинлай вилик лезгивал аквазва. Аллагьди пара кӀанзавай касди, Аллагьди халкьнавай затӀарни пара кӀан хьана кӀанда. Яни Аллагьди чун инсанар халкьнатӀа, Аллагь кӀанитӀа ваз, инсанарни кӀани хьухь. Аллагьди чӀал ганватӀа ваз, Аллагь кӀанитӀа, чӀални кӀан хьухь. Ваъ лагьана икӀ акъвазмир. ГьакӀ хьайила, хайи чӀал гьар са миллетдин, халкьдин сад лагьайди я. Им хвена кӀанда. ЧӀал амукь тавуртӀа, халкь четин я ман, гьелбетда, вирида чида хьи халкь амукьдач. Эйваз муаллим, чӀал вилик акатзавани тахьайтӀа лезги руьгь? Са инсанар авазва хьи, адаз лезги чӀал чизвач. Анжах адан чанда лезги руьгь ава. А инсан, валлагь, руьгь вич, гьа чӀалахъ цӀигел хьайила жезвайди я. Гьа руьгь хайи чӀалахъ цӀигел я хьи, адаз чанда са цӀерекӀ ама. Адаз ахьтин инсанди, а руьгь аватӀа халкьдик Атал вуч ятӀани лугьузда, а чӀал адаз чир хъийин пара четин кар туш. Лезги руьгь кӀвенкӀве чӀалалай къведа заз чиз. А чӀал чизвачиз руьгь авай касди сад лагьай камуни чӀал чир хъурай, мам чи. За гьа фикирда. Эйваз муаллим, аку, ахьтин инсанар авазва хьи, адаз чӀал чизва. Анжах чанда лезги руьгь авач. Иш лезги бежинан туш ада. Я, дуьз я. Гьахьтин инсанар ацӀанва. Гьахьтин лезги хъсан яни тахьайтӀа, чӀал чин тийиз чанда лезги руьгь авай лезги хъсан. Гьелбетда, инсан ахьтин шей хьи, икӀ са дегьне къую жезва, ма дегьне. И къуюдиз Аллагьди рагъазна инсан аватзатӀа, заз чиз а инсандивай цал кьуна лугьуз, кӀвачив икӀна лугьуз, вучда лугьуз, ну са шейни туш. Гьам гьа къуюд кӀану акьуна, ахпа башламишда гьана аста-аста акъат хъийиз. Гьа чӀал къечизвайдини руьгь авачирди. Гьахьтин са шей я. Гьа къуюдиз аватайла абуруз чӀални чир хъийида, абуруз руьгьни хквен хъийида. А руьгь, икӀ жезва, мифда кхьенва хьи Фейруз Бадалова. Са лекьрен шараг пехърехъ чиз свас фена. Ам фена лугьузва, сакӀани и лекьрен шарагдивай эхь жезвач. Яда кьуд пад пехъ хиве акъвазвай. Идаз къакъанар кӀанзава, идаз цӀар кӀанзава, вучда кӀанзава. Эхир са юкъуз и лекьрен шарагдилай пехъре хьиз къвагъна, ана вичин рикӀиз регьят хьана, вучда кӀан. Ахпа муьтӀуьгъ хьана гьаниз. И руьгь амачтӀа, яни и муьгьуьтдай акъатна, гьаниз муьтӀуьгъ хьана. И муьтӀуьгъ хьун, динди лугьузва хьи, са Аллагьдилай хьиз садазни муьтӀуьгъ жемир. Мисалдиз. Гьам чӀал чиз руьгь амачирди муьтӀуьгъ хьанвайбур я. Гьа мифда, гьа гьахьтин лезгийрин хуьруьз фенва, вири гъуьлегъриз элкъвенвай абур. Руьгь амачир. Я, а руьгь кьенва ма ахьтин инсанди. А руьгь рекьин лап пис шей я. ЧӀал рекьинлай пис шей ятӀа руьгь рекьин. За гьам лугьузва, бес. ЧӀал рекьинлай руьгь рекьин. Амма и руьгь амайда чӀал чир хъийида. ЧӀал хъийида. И руьгь амачирда жедиш. ЧӀални чир хъижедиш хьи. Жедиш. Абур гьа дегьне къуюдиз аватайтӀани фуруз, гьана абур экъечӀ хъижедиш. Акила, Эйваз муаллим, тек са чин чӀал хвена кӀанзавач, руьгьни хвена кӀанзава. Гьелбетда, руьгьни хвена кӀанзава. Руьгь авачиз жедиш хьи. Руьгь чаз Аллагьдин аманат я, чӀал хьиз. И къар, Уруждахъди хъсахъане, салам алейкум, вучна ма, сабур стхадиз, Уруждахъдиз. Гьада вичин машинда худат вера къахнана, идан бриз чизуну ма бес чиз, физу худатати инсанар ма. Худат вияр ва худат вияр Къарачай. Лагьана хьи, яда, цуьн и хуьре экъвезва, къапу-къапу, гъен-гъен экъвезва, вар-вар. Цуьн им гьикӀ кьабулзава, тапана лугьузва. За лугьузва и касди, са лезгиди ихьтин кӀвалах авуртӀа, заз хъел къведа лугьуз. Им жи руьгь я ма, чна и кар хьи айиб гьисабда. Цуьне айиб гьисабда ма, миш кӀвалах я, чна айиб гьисабда. Бес заз къуьзвачни вара, авал. Яни ада лугьузва хьи, са халкь рекьидайла Аллагьди эвел гьабурун такабурвал, руьгь хчуна ма, лекьвал хчуна, хъан туна. Руьгь авачир къурутан хьана ма. Чаз тахьурай. Эйваз муаллим, икӀ я ма, чна са компьютер къачурла, са телефон къачурла, гьадаз кхьизва программаяр. Word кхьизва, Excel кхьизва, ахпани хьизда, мадан вучиз ихьтин кхьизва ма, гьар жуьре программаяр кхьизва. Ва гьа программайриз килигна гьадакай менфят къачузва. И миллетарни, халкьарни, инсанарни гьакӀ я. Яни гьадаз а аял чӀавуз гьихьтин программа кхьайтӀа, гьа худат авай къарачийриз кхьена программа гьам я хьи, цуьн къекъвена кӀанзава, цуьне пул къачуна кӀанзава, жагъурна кӀанзава. Яни цуьз тфу гайитӀани михь хъун фена кӀанзава, цуьз хъел тана кӀанзава. А чаз кхьизвай программа дуьзвал, михьивал, къенивал, гьахъвал, гьабур гьахьтин программа кхьизва. ГьакӀ хьайила чун и программада физва, абур тӀа программада физва. Аллагьди чивиз кьей чаз хъсан программа. Ва им чаз жи программа хъсан аквазва, абуруз чпин программа хъсан аквазва, масадбуруз гьардаз вичин программа хъсан аквазвайди. И программаяр сада акьурла, гьабуру жеда четинвал. ЖагъайтӀа са вад манат, гьиданди я лугьуда, куьнен, дустар, гьалалвал. Куь рикӀерив агуда. Вине авай ахъа пел гужна агъуз кьаз тахьуй, чине авачир ламатӀар мукьварални таз тахьуй. Санал кек хьиз къалуриз, санал къвазмир итим хьиз, къаргъиш къехуьн галачир, уьмуьр гьала итим хьиз. Садав рекьелай са 5 манат са икьван жагъана ман, са 100 доллар, 200 доллар, вуч ятӀа жагъана. Ахъ, яд им над я, гьидад я, гьидад туш лугьузва, садни ава хьи, яргъалай аквазва, валлагь, тӀвар дериди я. Гьардаз вичин руьгь ава, гьардаз вичин эл ава, чӀал ава. Акила руьгь сагърай. Акила, Эйваз муаллим, руьгь хвена кӀанзава. Гила чна, ша чун ихьтин са адаз къвен хьи, руьгь хуьн патакай чна вуч авуна кӀанзава. ЧӀал хуьн патакай чаз чизва вуч авуна кӀанзава. Гьабур чавай ийиз жезвайбурни ава, тежезвайбурни ава, бес руьгь хуьн патакай вуч авуна кӀанзава, Эйваз муаллим? Руьгь хуьн патакай жи гьадатар хвена кӀанда. Сад лагьайди, жи жуван лезгивал гьар са цуьнлай кьакьанда акуна кӀанда. Эйваз муаллим, чаз гьар жуьре гьадатар атанва. Къенин юкъуз чаз арабрикай атана гьадатар ава, къенин юкъуз чаз фарсарикай атана гьадатар ава, къенин юкъуз чаз туьркверикай атанвай гьадатар ава. Са бязибур лугьуз хьи, гьабур жибур я лугьуз гьадатар. Са бязибур лугьуз хьи, туш абур, чаз атанвайбур я лугьуз. Атанвайбур, атанвайбур жибур хьанвайди лугьуз, хьанвайди лугьуз, чна гьам кӀевиз кьуна хвена кӀанзава лугьузва. Бес чна и арада вуч авуна кӀанзава? Чна хъсан гьадатар атанвай хуьн герек я. Хъсан гьадатар хуьн лазим я. Гъвечӏи чӏехивал, мехъериз атанвай бязи хъсан гьадатар, кьил хийирдал атанвай хъсан гьадатар хуьн герек я. А хъсан тушир, жи руьгьдив кьан тийидин гьадатар аватӏа, абур, гьелбетда, за садазни, мад шиирдал хтана, авай гафунин чкадал патан гаф кхьенва лагьайла хъел къвезва лугьуз. За жува а кӀвалах ийизвач. Авай гафунин чкадал, лезги чӀала авай гафунин чкадал, азербайжан чӀала, урус чӀала атана гаф кхьин зун патал гьайибни я, гунагьни. За ам лагьайла хьи, я стха, икӀ цӀийизва вун незва, катазва, язва литературный чӀала икӀ. За гила акур са капӀ кеф жезва, са вич юкьван туна жува гьабур кхьизвач. За вач зурбизни, гьа гьадатарни гьакӀ я. Хъсан гьадатар хуьда. Диндагъ атайбурни хъсан гьадатар, ахпа динарагъ атайбурни, халкьарагъ атайбурни хъсан ятӀа, хъсан, абур чара-чара медениятра атана шейэр ятӀа, хъсан шейэр ятӀа хуьн лазим я, хъсан тушир шейэр ва гьамани къенин аямни ахьтин хьанва хьи, сада кьуьлер гьайиб гьисабзава, сада мани гьайиб гьисабзава, сада къвен гьайиб гьисабзава, чинехъа. Гьарда са, гьар са жуьре мусурман хьанва лугьудин, гьар са жуьре диндар хьанва лугьудин. Эхь, девирни чӀана я, девирни четин я. Амма залд хьайитӀа руьгь хуьн патакай чна чун хвена кӀанда. Са садаз гъил кьуна кӀанда, инсанвилиз гъил кьуна кӀанда. Эйваз муаллим, аку, чун са яшар ятӀани, са девирда чӀехи хьанатӀани. Ну, вун чӀехи хьанвай чка дагъдин хуьр я, зун чӀехи хьанвай чка Дугун. Гьуьлуьн кьер я, Муьшкуьр я, ахпа. Акила ана са тӀимил кьван заз чин тийизвай, заз такунвай адетар ваз акунва, вуна авур ихтилатра. Мисал яз на лугьузва хьи, ви аял чӀавуз ви рикӀел алама пеше-пай акъудзавай вахтара. Лап муаллим чӀавузни зун. Заз чизва хьи, Аллагьди рагьметрай, Гьалибег халу авай тир зи хуьре. Амаша, са Рашиддин даха, Аллагьди рагьметрай, Гьемзет халу. Пеше-пай туна, абур десте рагьметдиз фена, абур чӀехи тир, жи бубайрилай чӀехи, гьабур тар туш инсанар тир. Пешер юкьва туна. Са инсан. Инсан, итим Гьалибег халу тир, вични, Аллагьди рагьметрай. Беременна касда. Аяларни мет, зун муаллим я ла. Метар жез чир. Жи хуьруьз са кам дагъдиз мукьва хьунва, и динда авачир, куьгьне хайи адетра авай шейэр авай. Мисал яз, жи кимел, ам ваз хъсан чида, асфальтдай акъатна жи кӀвалик элкъведа маса ери кьве къван ала, сад еке сурун къван, садни а патал сандух хьтин. Ам элкъуьрзавайди я къурах хьайивал. Са вад гадади ина элкъуьрда. Гьада къене яд цада, ибур исламда авач хьи. Гьада къене яд цада. Дишегьлийрини хуьруьн агъа кьиле, Эрюд рехъин пелел кьуьзуь пир ала. Гьа пир Уьсвенда, суварда, гьанал чаяр хъвада, санар пада, садакьа. Ибур исламдилай виликан адетар я. Ахпа гьа пеше-пай авай, гьатна хуьре аяларни гьада цуьгъвена, мад акъуз дерсерни жезвай тушир, ма куна пеше-пайрик аматӀа атана, гуди, гуди гун герек, марфар ятар кьун герек, марфар никериз, къуьлер кӀатӀариз, рушар гадариз лугьуз, муаллимар лугьуз, лугьуз, са итим аман авай тир, Физвай гъенел, сада сумка гвай, гудуд пай гузва, исидан лаш. Гуду марф кӀан хьайила акъудзавани, марф кӀан хьайила акъуднибурни авай, рагъ кӀан хьайила акъудни. Марф. Айдазни гуду лугьузва. Ва абуруз вучтур, гьажияр, ам заз акур туш. Рагъ кӀан хьайила акъуднибур, гьажияр лугьуди за чиз. Гьаман гьахьтин са ам тир хьи, алахьрай лугьуз акъудзавай. Амма и марф кӀандайбур бекуьз акуна вилериз. Лап гьалиба хала хастани хьайила, лахлар гъенелди хиялдиз гъваш са ведре яд алахъзава гудуд келле. Лашна. Гьа, и гафар лагьайдалай кьулухъ яд алахъзава. Гъенел фирин, эвер аялрин хордалди. Ягъа са садаз и манияр жуван чӀехибуру аялри, гъана, паяр лагьайла гила, къизилар, гимишар ва вичер, конфетдихъ, кӀвалин фути. Гьа шей чӀугуна кас авач жи. Агьа, береда сад лагьайди камераяр авачир артух. Ахпа илимдин кишафна, телефонар акъатна кӀан. Гьа, сценарий ихтияр хъувуна, чӀук хъувуна, абур. Авач, авач. Ам Этибар муаллимдиз лаван къведа жез. Этибар муаллимди бурай. Гьам заз акурди. Ахпани и гатфар береди къурахди, лашна. Сада ахпа гьа чуз хъсани хьанвайди, ихьтин, халкьдиз ихьтин адетар аматӀани, месела, чун марф къвазва, къвана, марф вуни мягьледа къвана, агъа мягьледа къвач. Жи совхоз директор нади, да, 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 гудуд лагьана, марфар ятӀа, вуни мягьледа къван герек лагьана. Вуни патахъ къвана. Ибур авайди я, адет заз акурди. Эваз муаллим, мадни элкъвена хквен хъийизва лезгивилел. Ихьтин са жи халкь алай чил, жи халкь алай чка, чна уьмуьрзавай къе уьлкве, республика. Ахьтин са чкадал ала хьи, аку къуншидал са еке уьлкве ала, Иран тӀвар алай. Има Фарс империядин амукьай я. Къе Иран Ислам Республика я, Фарс империядин амукьай я, чунни Фарс империядин гъилик хьанва са чӀавара. Гьабуру чпин таъсирар чаз авунва. Гьадан патав Туьркия лугьузвай еке са уьлкве гва. Туьркияни Османрин империядин амукьай я. ЧӀехи Османрин империядин. Гьа Османрин империядин гъиликни чун хьанва са гъвечӀи чӀавара. Ахпани са тӀимил къай инихъ атайла Урусрин Федерация гва. Имани Урус империядикай амукьнавай уьлкве я. И уьлквейриз пудазни и чпин империядикай амукьнавай чӀал чиз къене империядин амбицияр ама. Идалай ахпани хьизди ахпа, ибур еке цлар хьиз кьуртӀа, ибуру жи рагъ кьазва нисиналди. Жи вилик рагъ кьаз тала. Ша нисинра ча рагъ кьазва са, ахпа мадан рагъ кьазвач. И элкъвез-элкъвез кьуна и империя. Мици гъвечӀи уьлквеяр за лугьузвач гила, и пуд еке империя. И пуд империядин кьулухъни лап са чӀехи империя. Арабрин халифатдикай амукьнавай, гьа, и арабрин империядикай амукьнавай са шумуд уьлкве ава. Саудин Арабистан, ахпа галкӀанвай Арабрин Эмиратар, мад гьахьтин-гьахьтин са шумуд уьлквеяр ава, гьабурун таъсирни ава чаз. Яни ибурун и виридан таъсирдин арада икьван и басрух авай чкада чна жуван руьгь хуьн, чӀал хуьн, ахпа жуван жуввал хуьн, къилихар хуьн гьикӀ арадиз акъудна кӀанзава? Ибуруз гьикӀ рекье фена, гьикӀ авуна кӀанзава? Валлагь, и аламатра, къияматра рагъ кьаз матӀа. Еке кӀвалах я. Икьван виш йисара чапхунчийрин пацӀук хьана, ина агъзурралди инсанар фена, икӀ фена, акӀ хтана. Жи чӀал аматӀа, ам жи чӀалан сурвал, регьятвал, вичин регьятвал, чӀал хьиз. Гьадавай я. Ам амукьда, вучиз лагьайтӀа жи чӀалал рахаз регьят я. Жи чӀалал вири гафар, хайи вичин гафар. Пуд, кьвед-пуд ванцикай я. Гъил, кӀвач, кьил, тӀуб, сас, накьв, чил, цав, гел. И гафар лугьуз регьят я. Им адан къадимвал, сурвал я. ЧӀал авачир тайфаяр, инсанар, сифте мецел чӀал атайла, кӀвачи са икьван гаф лагьанвач. Агь, гьач, гьач, гьа гъил вучда икӀ лагьанва. Гьа Яралиева кхьинар авайди я, яц ягъана кьуна, башламишна кьил кутуна адал, цӀун къерехда эцигна, тух хьана руфун, тӀуьна вирида тайфади. Ахпани башламишна кьуьлериз, къаз чӀивин галай, цӀай галайди адал хаминал лишанарзава виридал. Кхьихьзава гьадани. Лап хам я, ли я икӀ кхьихь. Я ахпа гьа чӀал ахъа хъийиз бирин, гьам авайвал кхьихь. Кхьихьзава. Я гьана кхьин къвезва. И чӀал ахьтин къадим акьван аяр я хьи, и чӀалан дегьневал. Амма са цуьнвай ишдиш. Валлагь. Икьван басрухрин арада гьам аматӀа, ам зурба я. Адаз пун ава, ам вичиз са къатарагъ атанва, ада эхь жеда адавай. ГьакӀ хьайила чаз гьи зулумрин арада чаз чун хуьн пара, пара герек я. Чаз жи чӀал хуьн пара герек я, жи руьгь хуьн герек я, жи эл хуьн. За гьавиляй лугьуда хьи, и дуьньядин санани ягъунар тахьурай, санани дявеяр тахьурай, санани инсанар текъирай. Гьа чӀехи империяризни гьабур ацӀузвач. А пара еке империяр вил ацӀузвач. Гьа чилерихъ калтугзава, цаварихъ калтугзава, къал твазва, ана, тӀвана. Гьам хьана чид пара хъсан тир. Валлагь. Заз гьи къаларин, тӀаларин юкьва чна чун хуьн, жи чӀал хуьн, жи руьгь хуьн, жи меденият хуьн пара кӀанди. Чнани шукурда хьи, за жи уьлкведани Самур меденият меркез ава са къейдиятдай акъатнавай. Къе жи вилик пад вири чун я, жи меденият я, жи ацукьун-къарагъун я, жи ктабар я, жи журналар я. Гьида мадни пара къуьн кутуна кӀанда. Хъсан я хьи, месела, жи адетрикай фильмар чӀугвазва, ктабар кхьизва, хъсан роликар ахъайзава, килигзавайбурни ава, мадни вилик фин лазим я. Заз хьайитӀа. Эваз, са кьвед-пуд вацралайни ругуд йис жезва жи арада авай сергьят кӀев яз, рехъ кӀев яз. ЦӀийиз кӀев хьайи береда, са йис хьайила чун мягьтел хьана амукьнай хьи, яда са йис гьикӀ хьана акъвазна чун. Игил ругуд йис акъвазна. Чаз игил гьа рехъ кӀеви яз уьмуьриз чир хьанва. Гьа рехъ кӀеви яз чаз садав галаз гьафсият ийиз чир хьанва. Яни идалайни писни жен мумкин я. КӀевивилер, дарвилер мадни пара жен мумкин я. Чун гьазур хьана кӀанзава жувал хуьн патахъай гьар жуьре дарвиле. Гьелбетда. Идалайни гьар са легьзедиз шукур гъиз алакьайтӀа хъсан я. Гьелбетда, зат Урусат пата WhatsApp-дин бегьем кӀвалахзавач. Эвел YouTube-дин кӀвалахзавач. Ана видеояр вегьида хизанри гьана авай, вахан стхади, хизан ава гьана, аялар ава, стха ава гьана, мукьва-кьили ава, Борис хала ава. Гила YouTube ви адан кӀвалахзавач, WhatsApp-рин бегьем кӀвалахзавач. Хвенвай четин жезва, гьелбетда, хвена кӀанда. Гьелбетда, гьич тахьайтӀа и халкьар гена Аллагьдиз шукур хьи, гьи инкишафнава са тӀимил кьван. Телефонри, YouTube-ри, и системадай хьайитӀани, гьич тахьайтӀа чирвал чаз галаз алакъа хуьз жезва, рахаз жезва. Гьадазни шукур. Вуч лагьана. И рикӀ рикӀив агудунив са шейни агакьдач. Ну, гьакӀ ятӀани рикӀ рикӀив агуд жезвачтӀа, чна и рекьер жагъурна кӀанзава, йигин физвай технологиярикай менфят къачуна кӀанзава. ГьакӀ авуна кӀанзава хьи, и четинвал чалай са тӀимил кьван рагьат алатдайвал. И кардиз са тӀимил кьван фикир гана кӀанзава. Машаллагь. Дуьз я. Дуьз, дуьз. Чан сагъ хьурай, валлагь, Лезги газетдин, гьич тахьайтӀа сагъ хьурай хьи, заз хабарни авачир, къачуна гьахьна сайтара, Фейсбукда, гьина, гьана, ада, Кьуьчхуьр, Кесиб Абдуллагьан мярекатдикай са вучда ганвай. Эйваз муаллим, икӀ хьайила, за ваз ихьтин суал хгун. Ахьтин чӀал жеда хьи, Эйваз муаллим. Дуьз лагьайтӀа, пачагьдикай кичӀеда, дуьз лугьуз жезвач. Тапарар авуртӀа, жуван виждандикай кичӀеда. Тапарар жезвач. Дуьз лугьуз жезвач, тапарни жезвач. Гьа чӀавуз вучна кӀанда? А чӀавуз шиирар кхьена кӀанда. А чӀавуз лал хьана кӀанда, муаллим хьана кӀанда, вуч тир. А чӀавуз сандух ацӀурна кӀанда жуван. Кхьин сандух дуьзвайна кӀанда. Валлагь. Зал хьайитӀа, маса рекье авач. Ахьтин девирар гьелбетда хьанвайди. Ну, сандух икӀ я ма, сандухар амай тушиз ятда, сандухар са береда авайди. ЧӀуриз авайди. Флешар ацӀурдавай. Яда икӀ я, Сталина тӀвар лугьуда хьи, руквана къажзавай чуьлда. КичӀела хьана гьахьтин девирар бес, гьелбетда. Ибурун Кореядин пачагь Ким Ир Чен, буба рагьметдиз фейила, Шекспир халкь тир геда туна. Тамаша кван, пурамра сад шехь тавуна. Гьа гьам, гьа гьам, и жи халкьди уьмуьрнавай. Сталин рагьметдиз фейила, хуьруьн юкьвал пелел са радиони кур алай. Амма вири хуьр гьада кӀана кӀватӀ жезвай фена. Эйваз муаллим, жи халкьди гьам гьа шей садра уьмуьрна шей. Жи халкьди гьа шей гьар цӀийи империя атайла уьмуьрна. Атайла, гьакӀ хьайила, гьа, абур пачагьдикай кичӀела, виждандикай регьуьлуяр къвез хъфидайди я, чӀал сагъ. Гьар империя атайла, гьар империяди вичин къанунар эцигна, вичин къайдаяр эцигна, жи халкь гьа вичин къайдайриз муьтӀуьгъриз алахънава. Ахпа муьтӀуьгъарни авунва. Ахпа а империя алатнава, мици империя атанва, гьада гьакӀ авунва, мицида гьакӀ авунва. Гьар са империяди чун вичин гелчей ракъуриз алахъна. ГьакӀ ятӀани чун гьа гелчей физ-физ, мисал яз икӀ лугьун ман за, кӀуькӀ ятӀа араб империяди албанрин кхьинар арадай акъудиз ганва. Лагьана хьи, цӀай ягъ виридаз. КӀватӀна вири шейэри цӀай ягъана. ГьакӀ хьайила чаз къенин юкъуз албанрин кхьинар авай са шейни гьатзавач, жагъизвач. Албанрин кхьинар цӀай ягъана акъудайла, жибуру вуч авуна? Жи халкьди. Гьи арабрин чпин кхьинрал лезги алфавит туькӀуьрна. Гьанал ихьтин цӀарар тухар хъувуна, гьарфин винел нуькътеяр тухар хъувуна, гьарфини сапак акур. И арабдиз атана акуна хьи, и чпин гьарфар я, абурувай, парабурувай кӀелзавай туш, акуна гьа куьтӀна авунач, тунва. Анжах жи лезгийри гьабурукай жуваз алфавит туькӀуьрна, жуван чӀалал мад кхьиз эгечӀна. Итим Эминал къведалди арабдин графикадал кхьенва жибуру. Ахпани хьизда мици империя атайла, абуру вучна, абуру гьи араб графикани къадагъа авуна чаз. Ахпа абуру гъана маса графика гъана, чпин графика туькӀуьрна чаз. ГьакӀ хьайила чаз араб графикадал кхьенвайбур амукьнач, гьадалай вилик албан графикадал кхьенвайбур амукьнач. Ахпа латин атана, гьам амукьнач, гила урус, кирилл графика атанва. Къе гьизатда кирилл графикани арадай акъудун патал алахъзава. Мад цӀийи графика гъиз кӀанзава чаз. Игит и графикайри тамаш хьиз шумуд несил квадарзава, шумуд девир чун кьулухъ вегьизва. Ну, жи халкьдин чӀехивал гьакӀ я, гьам я хьи, гьи-гьи татугайвилериз, гьи басрухриз тамаш тавуна, тамаш тавуна. Чна гьанра рекьер акъудна, жи чӀал хуьзва, чна жув хуьзва, жувал хуьзва. Къени йигин физвай технологиярикай менфят къачуна, мад чна жи чӀал хвена кӀанзава. Мад чна жувал хвена кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа жи чӀалахъ галаз жи къилих ава. Жи чӀалахъ галаз чаз жуван тӀул ава, ма жи халкь. КьетӀенвал ава. Жи тӀул ава, жи тӀул. Чун ава, жи гьар са шей ава. Гьавиляй гьар са цуьниз эхин патакай, гьар са цуьниз гьазур жен патакай жи жегьилри кӀелна кӀанда. Чирвал пара къачуна кӀанда. Чирвал пара къачуна кӀанда. Гьар са халкьдиз, гьар са уьлкведиз, гьар са миллетдиз, дуьньядиз чирвилер авай инсанар кӀанзава. Чи даяз хьайила четин жеда. ГьакӀ хьайила чун хуьн патакай жегьилри хъсан кӀелна кӀанда. ГьакӀ, буш гафари, сагърай лезгияр лагьана лугьуз, лезгияр сагъ жезвач. Лезгивал сагъ хьана кӀанда, хъсан кӀелна кӀанда. Чирвилер авай гадаяр, рушар хьана кӀанда. Сад лагьай шартӀ гьам я, чун хуьн патал. Чирвилер авачир, даяс хьана хьуй, халкь савад авачир халкь хьана хьуй, чаз амукь туш чун. Илим чирна кӀанда. Илим чирна кӀанда. Гьар са жуьредалди, гьар са жуьредалди. Эйваз малим, куьне вуна инал ихтилат береда лагьана хьи, Аллагь галачиз жедач лагьана. И Аллагь. Сад лагьай зун Аллагьдин чӀалахъ я. И Аллагь. Зун Аллагь, жуван рикӀе квай зун Аллагь я. А, Спинозадин Аллагь. Эйваз Аллагь. Эйваз Аллагь. Им и арабдин Аллагь туш ман? Ва, икӀ я жидини ваз. Инсанри икӀ тамашдамаз, дуьнья са шумуд динда ава. Халкьар. Динда хьун пара аяр кар я. Зун кьатӀунри. Динда хьун пара аяр я, амма чирвал аваз, илим аваз динда хьун пара аяр я. Илимдикай яргъа хьана, хайи элдикай, хуьруькай, къуншидал кьилди жезва, физвач, мехъер жезва, физвач. Им завай кьабул жезвач. Им са диндани лагьана туш. Аллагь, им садрани Аллагьди акӀ лагьанач. Ахьтин динар авачир, абуруз Аллагь авачир дин лугьузва. Гьиндистанда, адакай, Танрудикай, Аллагьдикай пара рахазвач, амма къалурзавач, адаз муьтӀуьгъ хьун лугьузвач, идаз муьтӀуьгъ хьун лугьузва. Буддадиз. Зун Аллагь, зун рикӀе авайди. Зун Аллагь цаварал, чилерал, ам гъана масада ганвач зав, ам зав зун вида гъатанва, зун руьгьда гъатанва. Зун Аллагьди тӀвар инсаф я, зун Аллагьди изу хатун я, гьарамвал тавун, чуьнуьх тавун. Ибур гьакӀа, гьакӀа чӀехидаз, жуван вахаз, стхадиз, хайи элдиз, инсанриз, ватандиз, чилиз гьуьрмет авун, гъил кьун дарда авайдаз, ам чир тайи, ибур зун Аллагь я, зун Аллагьдиз гузвай шей, ам зун рикӀе ава. Ам галачиз завай зун къене уьмуьр жезвач. Зун къене пата, зун къецепата уьмуьрин патакай инсанриз гьакьул ава. Ам уже, лугьуда хьи, гьакьулди авуна кӀанзава. Къене пата динди, Аллагьди идара ийизвайди инсан, къецик пата гьакьулди. Гьакьулди муьтӀуьгъ туштӀа, идара жезвачтӀа, адаз четин жеда. Къецик пата инсанрин арада. Зун кьатӀун гьакӀ я. Аллагьни я за арабдин Аллагьдиз пайзавач, я урусдин Аллагьдиз пайзавач. Гьабур варини, иллани, гила зун еке диндин рекье специалист туш, ам туш. Амма гьа христианвални, исламни, иудеизмни Ибрагьималай атанвай. Гьадахъ галкӀанвай динар я. Гьана къвезва тек Аллагьвал, чара Аллагьвал. Гьа динар вирини, вазан динра авач. Гьа динрилай кӀвекӀве хьанва Шумеррин, мици медениятра кӀватӀ хьана, гьанра атана шей. Гьана гьанра авазва. Дин вич къанун лагьай чӀал я, муьтӀуьгъ къайда лагьай чӀал я, рехъ лагьай чӀал я. Инсанриз дин вич пак къуватрал чӀалахъ хьун, чӀалахъ хьунрин са система я, ана са еке, са маса шей туш. Гьар куьтле лугьун ман, гьар са эл са жуьре икӀ чӀалахъ хьухь, икӀ чӀалахъ хьухь. Амма садрани динда лугьузвач хьи, жуван чӀал рекье, жуван чӀал акадра. Гьа гила икӀ аквазва, къегьнай за рахани, Яран сувар авач, херихъ кьуьлмир, ам хьана, ибур лагьанвай туш, авач динра заз чиз. Месела, чун авай динарни ава, авай динарни ава жеда. Мусурманвиле лагьайтӀа, зунни гьа вари пара пай хьтин мусурман я. Ва гьа мусурманвиле Яран сувар авач ман, Эйваз муаллим. Мусурманвиле Яран сувар авач, лезги, шумудла, иридла асирдилай, муьжуьдла асирдилай инихъ лезгидивай Яран сувар хуьз хьанва. Гьа гила лугьузва хьи, Яран сувар ийимир. Зун гьадал рази туш. Яран сувар зун халкьдин руьгь я. Яран сувар зун яргъ вацрагъ атана. Заз мусурманвал къведалди, ина халкь авайди, ина инсанар авайди, мусурманвал, чаз илим атеизм фейи, зун атеист туш, пуд йисуз я, кьве йисуз совет гьукумат береда кӀелна чаз а чӀавуна университетда атеизм фейида. Ана лугьузвайди хьи, мусурманвал ци Арабистандиз атана, КцӀариз атанвач, Бакудиз атанвач, Туьркиядиз атанвач, Арабистандиз вучиз гана? Цилад абур Дуьнья, вари халкь хьиз уьмуьрдамаз, чаз гьакӀ фена, заз чидач. Ана рушар рекьизвай, цӀийиз хьи, стхади диде вахъ къачуна ихьтин, Мугьаммада дуьнья акурла акуна, инкишаф акуна, халкьар акуна, ахпа Аллагьди вагьй ракъана, гьам, гьа Арабистан, гьа халкьар адаз муьтӀуьгъарна, исламдиз. Ислам вич муьтӀуьгъарна гьа чӀал я. Аллагьдиз табиярна, акуна хьи дуьньяда халкьар арада ихьтин инкишаф ава, ихьтин адетар ава. Ахпани къе заз кӀандачир хьи ислам, мисал яз, бизнесдиз элкъвена. Заз хъсан-хъсан талебе дустар ава, варзни чида. Сада заз лугьузва хьи, вичи пуд сефер лагьана Меккадал гьаждиз гьар сеферда кьве гьер тукӀуг лагьана пул рахана. Зан гьикьван рахана, икьван рахана. Зан Аллагьди кьабулрай лагьана за. Ви чан сагъ хьурай, ви берекат мадни пара хьуй. Са сефер ракъарайтӀа бес жез тир лагьана за, амма кьве сефер хуьре авай са къуни-къуншидиз, са итимдаз, са хуьруьн студентдиз, са ихьтинбуруз харжнайтӀа, пара аяр тир. За и диндин, заз кӀанда Меккадиз фин, Арабистандиз фин, чуьлуь гьатӀа къведа, акун са шейни пис тушир. Амма и фейи ксари, илим авай ксари рахазва хьи, ана бизнесдиз элкъуьрназва гьаж. Гьам адаз зун рази туш. Им инсанриз мусурманвилин шартӀарикай садни гьаждал фин ятӀа, им са бизнес хьиз фена кӀандач. Заз чиз, фена вичин ибадатра ама, за вил ахъайна капӀ акунвайди заз зи кӀвале, гьа советдин ягъадай чӀавуз зи бадеди, Минас деди капӀзди. Зани капӀзди гьада къвалал, гьада чӀалара ахъайзди. Гила це капӀзамач. Гьа, ахпа хьизда къадагъа авур мектебда капӀна лугьуз хъел атана. Гьа, беледа. Лагьана хьи капӀзавай аялди мектебда лагьана, аялар лагьана. Гьала акъвазна, акъвазна жеф къвез. Играна. Заз тупӀун чӀалал, жи бадеди кьве чӀалал дуьа ийизва. آمنت بالله وكتبه ورسله وباليوم الآخر وخيره وشره من الله تعالى. Ахпа физвайди лезги чӀалаз авур дуьа. Аллагь сад я, Пайгъамбар гьахъ я, иман Къуръан я, Кябе кьибле я, Жалла Жалал, Зулжалал вал Икрам, ниятвал Зулфал кӀелзава. Гьа гила за икӀ лугьун. Зи баде лезги тир, араб тагьсил авачир, тӀимил медресе кӀелнавай, ахчиха. Авай ма, Эваз-муаллим, гьа араб тагьсил авай ма. Авай. Гьа, амма ада са араб гафни дуьз лугьузвачир. За гьа сурадиз яб гузва, гьа аядиз, зада. Аквазва хьи, чӀун кутуна, авуна хас. Ийизвай дуьа. Лугьу, са гафни дуьз лугьун тавуна, айин хъсан яни, жув гъавурда кьадинвал, къвалал алайбурни гъавурда кьадинвал лугьун. Гьелбетда, чун кьведни санал и йикъара, Аллагьди рагьметрай, Камал муаллимди тазиятда хьана, пуд варел хьана, ана, Теза пир мискин. Са савадлу чирвилер авай са чӀукӀ фекьи тир, чини кӀунсуз. Ван къвезвай, ацукьнавайтӀа кьилик. Дуьа кӀелна. Ахпа гьамани хъсан селис гъавурда кьадинвал азербайжан чӀалални кӀелна. Вири гъавурда кьуд. Я дуьа Аллагьдиз ийизватӀа, и кьы, тӀы лугьузвай туьтуьнив араб гаф лугьуз жезвач. Гьа гафарин 90 пай чӀурна лугьун дуьз яни жуван чӀалал лугьун. Заз кӀанда хьи, гьар са, садрани дин заз халкьдин руьгьдихъ кьуна кӀандач. Ана элдин суварик, элдин абурик, кьуьлерик, мехъерик, адетрик галукьун дуьз туш динда. Динда хьухь, лап хъсан диндар жемир на лугьуда, кӀантӀа христиан хьухь, кӀантӀа мусурман хьухь. Амма сад-садахъ галаз душманвални, дин къведалди инсан атана. Заз ахьтин хизанар чида хьи, кьве стхад аялар, и пата ибур христианвал кьабулна, ибур мусурманвал, къати. Душманар я. Душман, и рехъ арада са кьве метр рехъ ава. Гьахьтин инсанар, ам тӀуд кьейидал фенч лагьана, абур христиан икӀ ийизвай лагьана. Да, что, яда, заз кӀандач, ну, хьума, ваз кӀанда дин азад ятӀа, кӀанда, кӀанда жуьре динда гьахьа, кӀанда, кӀанда жуьре. Анжах акӀ гьахьа хьи, ада жи медениятдиз, жи халкьдиз, жи уьлкведиз, жи дуьньядиз машат тавурай, кӀвачи кадар тавурай. Заз гьакӀ кӀанда, валлагь. За лугьуди хьи, инсанри дин кьил чкайрикай хкуд тавурай. Зун аял чӀаван адетар, Аллагьди рагьметрай, зун жегьил гада тир, хуьре, Аллагьди рагьметрай, фекьи авай тир Бег Гъабу. Гьа, дед халун тир. Чун сирариз сер жаванар. Кьилел алачиз тадазни гьарай гуди. Верна, этӀур хьана нукӀ вегьен шей фида. Ну, хиялдиз гъваш хьи, гьахъ Аллагьди рагьметрай, гьадазни виликай акуна чпи. Хуьруьн сизят чпирда сирариз села, вури жегьилри нукӀ вегьида. Гьа чан сагъ хьуй, валлагь. НукӀни вегьида, къуьн кутада, кӀвалахда. Ахьтин чкайра акуна са хуьре ридишан гьадат авач, са кьуд-вад жеда гьанрал. Гьа, амма гьа хуьруьн рехи ксарилай аслу я. Яни динди гьар са цуьниз гьуьрметдив агатна кӀанда. Гьа, ийизвач, ийизвач, ма ахьтинди ва хьи, белки къад йисалай капӀда. Садни икӀ ава. За лугьуда хьи, са сефер, я пир хьтин гада я, пирерал гила чӀалахъ амай тушилда кил лугьузван. Я пирерал чӀалахъ цимач, ци гьуьрметна кӀандач. Вун за месела яз аквазва хьи, и хуьруь вирида жи патав бибиназ гва къурбанд. Фида гьанлай и яшар хьана несил алатдамаз са дуьа авуна, Аллагьди рагьметрай, сагърай. За ида ци писвална кӀанзава кьван, и халкьдикай айиб тушни адаз гьуьрметзавай. Жи хуьруьн а патан пеле, куьгьне хуьр хьиз чкада, кьвабуру къванар ама, масурун къванар ама, челед къван ама. Ана са будка ала, гьана къведайбур жеда, гьана зияратдинбур жеда, чай хъвадайбур жеда. Гьана сумавурар алай, къапар алай, са вад-ругуд йис вилик абур хана. Ци вучиз хазнава? Абур ваз вучзава? А гуя, икӀ я, акӀ я, тӀвакӀ я. Гьам лазим авачир гьерекат я. Гьахьтин шейэри дин агъузарзава. Дин агъузарзава, чан динда авай зуракь ксар агъузарзава. Чир жезва гьабуриз, халкьди экъуьгъзава гьабуриз, писарзава. Дин лазим я. Гьар са цуьни жуван руьгьдиз, халкьдиз, кӀвенкӀве чӀалаз, лезгивилиз хидмети, гьуьрмети лазим я, жуван милливилиз. Эйваз муаллим. Илим тахьайтӀа дин. Пара аяр жузун я. Илим квачиз дин, дин галачизни илим заз чиз, са-сад тамамарзавач. Вахтар чӀавар алатнавай илимдинни дин арада, илимда авай ксаринни дуьнья илимрин арада авай инсанрин, гьакӀни динда авай инсанрин арада гъвечӀи, чӀехи гъулгъулаяр хьанатӀани, амма илимди дин, динди илим тамамарзава. Ибуруз кьведазни авай са мехсед я: дуьнья кьатӀун. И дуьнья аярди я, дуьнья кьатӀайла аярди я. Илимди вучиз, гьихьтин суал гъизва? Ада вилик, инсанди вилик. Динди гъизвай тагьлилда са тӀимил камна а патаз алатзава. Яни и уьмуьрдилай мици дуьньяда инсандин кьилел вуч къведа. Яни инсандиз илимди субут тийизвай са дуьньядикай рахазва. Амма илим галачиз дин там яхра я лугьуз жеда ма. Лугьуз жеда хьи, илим галачтӀа дин пис гьалда жеда. Яни динда аваз илим чин тийизвай инсан, дуьнья илимдикай, дуьньяви илимрикай хабар тушир инсан пара яхъ инсан жеда, примитив рахада. Са вичи и кьил, а кьил жедиш рахунриз, крариз. Са диндини заз чиз илим инкарзавай туш, писарзавай туш, исламдани хъсанарзавайди. Амма вучиз ятӀани хъсанарзавай чкаярни ава, писарзавай чкаяр ава. Рази тушир чкаяр ава ма. Исламди вични вири динар хьиз са шумуд виш йис вилик дуьньядал атана, арадал атана ва за кьабулзава хьи, ана за са илимдив машгъул инсан хьиз, ана завай кьабул тийизвай шейэр ама къенин юкъуз. Амма за ачухардач, зун исламда алим туш, зун илимда риязият муаллим я чкатайтӀа, са шаир я. Амма заз чиз диндин илимди са-сад тамамарайтӀа хъсан я. Санал хьайитӀа хъсан я. Динди гьикӀ ийизватзава? Динди мехседдив, Аллагьдал чӀалахъ хьунив, Аллагьдикай кучӀурунив, къиямат къав, жегьеннемдикай кучӀурунив, ихьтин гьиссерив дуьнья ийизватзава. И кьуд пад чаз вуч аквазва инсандиз, и каинат лугьудини, и алем икӀ изатзава. Амма илимди а жуьре изатзавач. Илимди са маса пипӀалай тамашзава. Илим тамашзава, фагьумзава. Ахпа чирвилерив изатзава. ГьакӀни илимни дин са садаз заз душман хьана кӀандач. Яни илимни дин душман тахьун, яни илимда авай инсанар, динда авай инсанар са садаз душман хьиз хьана кӀандач. Я илим, я дин. Инсанди вичин пул къведай чка хьизни тамашна кӀандач. Яни диндикай са цвез ятӀани менфят къачуна кӀандач. Илим тахьайла, динда авай инсанар гьа жуз инсанар жеда. Масадавай ван гафар гвай инсанар жеда. ГьакӀ хьайила инсандиз кӀвенкӀве илимни кӀанда, гьакӀни динни кӀанда. Илим гьахьда гьамиша. Илим тахьайла дин чирзавайди туш. Илим авай инсандивай чирзавайди я. А алай чӀаван, икӀ лагьай амачни динда хьун, гьелбетда, хъсан кар я. Амма тӀварни кхьиз чин тирдинбуру ахьтин гафар да хьи диндикай, абур масадавай ван хьанвай гафар я. Масада гьи жуьре ятӀани лагьана. Яни за кӀанда хьи, динни илим кьведни санал хьурай. Къвал-къвала хьурай. За ваз суал кӀанда, маса жуьре кӀанда и суал. Маса жуьре. Къенин йикъаз, къенин жемиятдиз илим важиб яни дин? Илим вири жемиятра сад лагьайди хьана кӀанзава. Идаз инихъ-анихъ авай туш. Гьи уьлкведин илим викӀегь ятӀа, гьи уьлкведин илим уьнкӀве аватӀа, гьа уьлкведин гьар са шей вилик квайди. Илимдиз рехъ гана кӀанзава. Къан чна са авачи Израилди, са шумуд мусурман уьлкведин кьвал ацукьна икӀан ягъазва, акӀан ягъазва, тӀвадални. А гуьзел зун политик туш, амма гьа дефтердал къвезвач. Вучиз лагьайтӀа ана гьар са цуьнлай вилик илимдиз къимет ава. Еке илимди, еке алимар, илимдин къенин къан туькӀуьрунар, гьабур гьана, гьа шанс ава. Чун, и дин чаз 70 йисуз диндикай яргъа хьанвай са уьлкведиз, са халкьдиз, дин чаз и кучӀурар са шей чизва, яни икӀ кӀанда, агат хьанва, ада къене акъатна тӀвачӀур, ада икӀ лагьайди, ада акӀ лагьайди. Яни ибур акъатна кӀанда, уже илимдиз акӀна кӀанзава. Дин за хкадрай лугьузвач, дин за негь лугьузвач. Амма илим къенин къазни, пакагьан къазни илим кӀанзава. Гьи уьлкведа, гьи халкьдиз, гьи элдиз, гьи инсандиз илим, чирвилер пара аватӀа, хъсан алимар аватӀа, гьа халкь, гьа эл вилик квайди. Гьамиша дуьньяда датӀана, идаз инихъ-анихъ авач зун дуьньяда, зун кьатӀана. Гъавурда гьатна. Заз гьамти ван къвез кӀанзавайди, зун кьатӀунрал акӀ я хьи, и дин вич инсанри сифте яз туькӀуьрнавай илим я. Сифте илим гьа диндин севияда авай, диндин, гьамти илим ава. Ахпа илим хьунва, хьунва, а диндинни илимдин абур чара хьана. Яни илим вичин рекьел фена, субутда дин анжах къенин къалдин гьа вичин рекье амазма. Гьа бередани Пайгъамбарди, лугьузва хьи, Мугьаммад пайгъамбар, илим цуьгъвена Чинда чирзаватӀа, лугьузва, Китайда, гьанизни фена илим чир. Гьа чӀавузни гьа пайгъамбарар садни илимдиз акси акъатнач. Чур чира лугьузва. Сад ава гьакӀа таб чирин, сад ава илимда гьахьна чан эцигзава. Гьелбетда, Аллагь дуьз, месела, чун жи вирида дуст, Аласкер духтур, салам алейкум лугьун чун адаз. Йикъара са гунуг авай жи гьукумат телевизияда, уьлкведа 500 кьилин мастадин операция авунвай, 290 гьа касди авунвай, са касди. 92 нейрохирург ава уьлкведа жи, адакай и 92-да 500 кьил маст операция авунватӀа инсанди, адакай 290-далай пара и са инсанди авунвай. Яда, пара пай ийида авуна. Икьван арада. Им илимдин гуж я. Амма аниз гьахьдамаз я Аллагь лагьана, хастадин я Аллагь лагьана са духтурдини, гьана авай инсанрини, къачаллабурини, виле. Яни ибур са сад тамамарна кӀанзава. Илим, гьелбетда, илим чирна кӀанзава. Гила за ваз ихьтин са суал хгун, за жи рехи кас, рагьметдиз хьанвай алим Камал Абдуллаевахъ галаз ихтилатар ийидай береда, ада ихьтин са шей ахъайна хьи, къе вичивай лугьуз жеда лагьана, икьван чӀавалди вичиз садрани лагьай туш лагьана, вич лагьана, телебедин чӀавара каш фена вичиз лагьана, пул авачиз жибинда лагьана, зибил ишиграй вичи эцигна фуяр, гьана ивиз макасдиз аквантӀа къачуз, гьабуру гьахьтин фуяр вичи тӀуьда лагьана, гьакьван эзиятар акурла лагьана вичиз. Ну, къе вичивай гьам лугьуз жезва лагьана. Авай кӀвалах я вичи лагьана, садрани лагьай туш лагьана вичи. Къе лугьуз жезва лагьана, гьа гунугда лагьанва гьабур ада. Гила за суал гуз кӀанзава, Эйваз муаллим. Вуна икьван чӀавалди авуна, икьван чӀавалди лугьун тавуна, къе лугьуз жезвай шей авани ахьтин уьмуьрда? Дуст Къудрат алайди, чи дуст гьисабда. Гьада гьи чпирикай хъшер хадизаз гьамиша. Зани гила гьисабрикай хъия. Са гьисабдин, мици гьисабдин гъенел комбайн ремонтиз хьана. Гьакӏни, кьин къерехда, атана и магьлени акъвазна ма. Исятда алатзавай и магьледайдиз кӀанз, я стха лагьана. И чи хуьре лагьана, и чи магьледа лагьана. Атана илифна, фу тӀуьна, фу тагана, кишини кьин фу хьиди. Адани гъавурда акьунвайди вуч лугьузва? Пара! А суални гьакӀ я. Гьелбетда хьана, ахьтин шейэр хьана хьи, инсандивай вичин вири сир лугьуз туш. Ахьтин шейэр ава хьи, абур инсанди галаз физва гьаниз. ХьанитӀа гьаятдин мана квахьди хьи, вири лугьуз. Гьелбетда хьана, ахьтин шейэр хьана, ава хьи, 10 йисалай лагьана, ахьтин шейэр лагьана хьи, гьам сифте гьадиса, гьам атайла кьилел, белки къенез дерт яна, ахпа 10 йисалай гьам за цӀарар туна. Месела, чун пара хьана ахьтинбур. Гьахьтин шей къе авани? Къе лугьуз жеда, къенин гунугда лугьуз жеда. Вуч лугьуз, за лагьана шейэр, за вири шейэр лугьуз, шейэр хъсан герек ама. За вуч лагьана, эхиримжи йикъара са шейэрда лагьана хьи за, иште, цӀарцӀар лугьуз дустари. Гьам 10 йис вилик за яшамишай пара дегьшет са шей тир. Уьмуьр тир. За уьмуьрай еке пис са шей тир. Ам за къене туна шумуд йис гила лагьана хьи дустари цӀарцӀар лагьана. Гьарда вичивай жеди шей ийизва. Эйваз муаллим, ихьтин са марагъдин шей мад авазва. За жуван вишейрар икӀ са сефер кӀелна, завай ама гьазм жезвач. Иливаз жезвач, иливаз жезвач. Кьвед лагьай сефер за ама мад кӀел хъийизва. Гьар сефер кӀелайла, гьана са цӀийи шей аквазва ман шиирда. Пуд-кьудра кӀелайдалай кьулухъ ахпа заз аквазва хьи, Эйваз муаллимдиз вуч ятӀа лугьуз кӀанзава, зи фикирдиз гьахьтин са шей къвезва ман, цӀийи шей лугьуз кӀанзава лагьана. Ну, заз чиз, белки а шей лугьузва шей вуна, ана совсем маса шей лугьузва. Маса шей лугьузва. Ну, за гьам кьатӀузва. ГьакӀ хьайила и пара инсанри, и гьикӀ лугьун кӀанда, и ади инсанри, гьакӀ и шиир кӀелзавай инсанриз шиирар пара залан я. Яни са тагьлил таганмаз, ви шиирда кьил акъудун четин. Яни тагьлил гуьлмес махсар. Гуьлмес акуй, гана, месела, Ризван муаллимди, Ризван муаллимди, хъсан тагьлил. Фахраддин Уружева. Ихьтин критикри тагьлил гайидалай кьулухъ, ахпа шиир ади кӀелзавайдавай хъсан кьатӀуз жезва. Яни ихьтин шиирар ава, Эйваз муаллим, ваз. Ахпа и са бязи шаирар авазва хьи, гьа кӀелай кумаз гьа цӀарцӀелай, сад лагьай цӀарцӀелай элкъвена, вири гъавурда акьазма, вири капар ягъазва вирида заз. Гъавурда акьазма. Игила заз лагь кван, шиирдин гьа жуьредин къимет виниз яни тахьайтӀа и жуьредин къимет виниз яни? Валлагь, ам гьикӀ я чидин, гьар са шиир гьикӀ атунлай аслу я ма. Садавай къвезва ма икӀ. Валлагь, за сифте лап жегьил чӀаварай кхьидай шиирар кӀанивилерикай жедай тир, гада чӀаварай шиирар. Ахпа аста-аста, аста хъуьтуьл шиирар хьана виридаз хуш къвезвай. Гьа гилани хуш къвез жеда, гила заз хуш кӀанзава хьи заз, за жува, за икӀ лугьун ман квез, дуьнья эдебият хъсан кӀелзава, дуьньядин эдебият кӀелна. Мад кӀелзава, дуьньядин шаирар кӀелзава. Иллаки зи руьгьдиз мукьва Албаниядин, Европада авай Албаниядин. Пара хуш къведа заз гьабурун. Ахпа ана Мегьмети Журжанов лугьуз са албан хъсан амандаз эсерар ава. ГьакӀни заз дуьнья эдебиятдин гьанин таъсир жезва. Эйваз муаллим, и албан эдебият ваз и чаз, и Къавкъаз албани хьана лугьуз мукьвал хьана, кӀелна тамашна ваз мукьвал хьана тахьайтӀа, руьгьдин мукьвалвал авани тахьайтӀа. Руьгьдин мукьвалвал чагъана заз. Заз и грекри адакай хуш къведа, поэзиядикай, юнанри. Гьабур кӀелдамаз, уже и муасир поэзиядин, къенин къан поэзиядин, дуьнья поэзиядин тӀалабра гьисс, кьатӀун са масакӀа я. Гагь-гагь за фикирни ийида хьи, яда за и кхьизва, месела, чун за и са шиирдикай кьуцӀар кӀелин, хиялри тухвайтӀа шаир яргъариз, жузурдаз шиирди чка къалурда. Значит, зур шиирди къалурда, ма ватӀурал. Кьил чӀугу Эйвазал, вил вегь цӀарариз, гаф ксар гафарин мука къалурда. Ина и илис хьи шиир ама, аялди чизазва, кӀелзавачтӀа, гаф ксар вуч лагьайла. Гьар са жуьре гъавурда акьазма. Амма поэзия кхьизвайдан къелемдилай кьатӀизвайдан кьилел ая. За гьикӀ кхьена, им зун руьгьдай атайвал я. Заз акӀ жезва хьи, гьикӀ хъсан садни авач кхьена. Вилик гьакӀ жез, са кьве къуз, са къуз. Са шиир эцигайла сайтара, валлагь, заз класс гуда лайк, гуда чан сагъ хьуй, амма заз поэзия чидайбурун лайк интересно жеда. Чун гьада къимет интересно жеда. Ана, ада гьикӀ реакция гана Гьилал Аскерова, Видади муаллимди, Римади, Фахруддин Оружева. Фахруддин Оружев. Ибурун лайк, цувурда чан сагъ хьурай, цувурда лайк. Сада ава хьи, и гаф итимар, гаф инсанар. Гьавурда кьван. Гьа, гьа. И шиирдал чун ахирдай къвезвайди. На, шиирдик какахьди. Шиирдал ахирда. Чна къенин ийизвай ихтилат, диндикай ийизвай ихтилат, илимдикай ийизвай ихтилатдин зуракӀ амукьна чун шиирдал элкъвена. Заз гьана са суал амазма хъийизва. И фал илим яни, дин яни? Фал микроб я. Я илим туш ама, я дин. Дуьньядин вири динри фал негьнавайди. Фалдиз тамашзавай инсанарни, заз и вични им заз сад къвезвай, ам я, хер алай чка лугьун. Чил гьатӀа, ахьтин инсанар, акӀ динда авай, илимда авай инсанар жезва ахьтин. Яда чӀалахъ я фал чидал, гьанелай верс тухвана гьадаз гузва, пул гузва, икӀ лагьанзава, адакӀ лагьанзава. А тамашзавайбурни садазни хъел татурай, инлай кьулухъ тамаш хъувун тавурай фалдиз. Аллагьди килерик садни как тавурай. Къурбанд тийиз чиз хъсан чи. Яни ибуру психологиядив, инсандин характердив, и кьатӀунрив, гьиссерив, а фалда авайбуруз къугъваз чизва. Инсан патав тек са психологияди къугъвазвач хьи, тек са психологияди къугъвазвач, адан руьгьди къугъвазва, адан вирида, сад лагьайтӀа ада патав физвайди, пара физва и рикӀе са гъулгъул ава, са кичӀевал ава, са куьмек кӀанз. Адазни гьа дамар кьаз чизва, кӀуртӀ аватна туриниз, всё, гьана, а туриниз аватайда акъатзамач. Ватти хьана тезва азербайжан чӀаларда. Гьамиша. Эйваз муаллим. Бес телепатия гьикӀ я? Телепатия я чӀалахъ хьун ман гьадал. ЧӀалахъ хьун лагьайла, заз, месела, чун чида хьи, инсандин бейин гьам радио кьабул эдичи я, гьамни радио оьтюружу я. Яни жи бейинди гаф лугьудайдалай квез далгъаяр ифраззавайди я. Гьа ифраззавай далгъаяр аватӀадан бейинда авай кьатӀун жен мумкин я, къаз жен мумкин я, къат жен мумкин я. Лагьай гафар далгъаяр я, абур къазва, анжах и бейинди ифраззавай далгъаяр къазвайбурни ва къатзавайбурни ава. Ахьтин инсанар аваз хьи, месела, гьабур гьа телепатар ман, гьабурун бейинди акьван инкишафна хьи, абурун радио кьабул эдичи бейинди акьван инкишафна хьи, радио волнаяр кьабулзавай бейинди акьван инкишафна хьи, вуна гаф лугьун тавунмаз, ви фикир гьада къазва, телепатия. Белки гьа фалдиз тамашзавайбур арада телепатарни жезва. Икьванди жеч ман, и жи уьлкведа йикъара къалурзава Бакудиз, мад ТВ-дай къалурзава чиста. Гьатин ве каналдай тир. Каналдай къалурна, ютубдай тир. Гьуьл кьулухъ физва ман. Яни акьван и фалдални запабдал инсан чӀалахъ хьи, 10 ам къалурзава, замукар. Фална, запабна, вуч тавуна, гьуьлуьз хкадарна, ма чӀавун тавуна, акъат хьуй. Гьуьлни хъфена кьулухъ, кьулухъ ибур кӀвализ. Яни икьван гьавамишдин инсан, и девир я хьи, хаста, Ахьтинбур ава хьи, хестед патав физвач духтурди, фена запаб кхьиз тийиз фейиди. ЧарчагӀ кӀелни, дефтерда тамашни, ктабда тамашни, картара тамашни, абур вири заз ахьтин инсанар чида, лап пис алажна гьа фалчийри. Иллаки КцӀарани, са кьуд-вад йис вилик хуьрерани гьинал, гьана, агъа хуьре, Эваз бес инсанди вичи вич чӀалахъарин ава, ада самовнушение лугьузва. Ахпа плацебо лагьана са ам авазва, дарман гьиссна. Садни ава хьи, и фалдикай гаф затӀа, и фал са маса шей я. И фалдиз тамашзавайди мекьсед алцурун. Адаз вуч чизватӀа, фена гьатӀа цила, руда, икӀна, икӀна вуч акъудзавани, на эцигна. Ахпани абуруз ихьтин са шейни жез, абуру чагъурзавайдини, са хизан ятӀа, пара чӀавуз ител мукьвабур чекар. Ихьтин гьавам гафар заз и жемиятда. Зун чӀехи психологриз, на лагьай шейэриз акси туш. Заз просто и цуьлуь са инсанар са садакай хъелунар. Стхаяр чида заз уьмуьрлух, уьмуьр мас хъеларни. Фена тамашна, ада ви гада твада авария авурла, ада икӀ, ада запабна ихьтин сефер-сефер. Яни им илим туш. Заз чиз фал, лап са диндани фалдиз рехъ ганач. Лап исламдани лагьана, христиандани лагьана, фалдиз тамашзавайди чакай туш, диндикай туш. Ам шейтӀандин кар я лагьана. Акил за виридаз лугьуда хьи, халкьдиз, тамашзавайбуруз, садни, садрани фалдин чӀалахъ хьана, гьинал лагьайтӀани са инсандиз фена пул тагурай. И садбуру чпиз экстрасенс лугьузва бес. Экстрасенс, ада ам фалчиди ийизвай запаб затӀ кхьизвачирна. Современный чӀалал. Ам къенин къан. Къенин къан чӀалал я ма. Гьадални зун чӀалахъ тушир. Зун и аквада хьи, яни квел хьи инсанар гъетер икӀ лагьана, чида акӀ лагьана. Ахьтин гъетер ава хьи, Камран ма. Абуру экв гьеле чал агакьзама. Ваз и экв акунвач, вун буьрж акӀ хьана, чида хьана, гъетерин фалдал чӀалахъ я. Телевизоррани гузва. Я та зун рази туш гьабур гьа. И телевизорра, матбуатда, икӀ, кицекди цекра ман чи интернет. Тамашди тана тамашра. И фал муддиз къвезва. Гена са бязи передачайра гунугра телевизорра ава, я фалчияр. ЧӀарарни икӀна, икӀна кутуна тупӀал, икӀна, за икӀна, уф гана, цӀай гана. Я дибур къурд ягъа вуч адал, де бязи. Ихьтин зун конкретно ибур садални чӀалахъ туш, заз яб гузвайбуруз лугьуда хьи, дерс кӀела. Илим чира аялриз. Мектебда хъсан кӀелиз чира. Семе-семе куьхрариз машгъул туш. Фал икӀ хьана мичида, ялна, ялна, гъиликдарна, пикида, гьадал турин гана, я бурмиш, заз лугьуз кӀанзава там. Зун экстрасенсдиз, ам вичиз экстрасенс я. Чиз я, я экстрасенсдиз вав, зав, адав гвай кепек хчуз кӀанзавачтӀа, кьве сефер квадрат авурай экстрасенсвилин. Алцурарна гвай икӀ заватӀа, адакай вуч цез лазим я? ИкӀ хидмет хьана. Валлагь, зун, заз икӀ аквада, инсанар чун, белки шегьерда ава, аквада, заз чи хуьрера, патара, рекьера аквада. Яда гафардик, яда акъвазда кӀан, лугьуда, вуч лугьуда, им гьи девир я, им гьи жемият я. Гьи запабди фекьиж дидени кведа, са халкьдиз, фалдиз килигди жеди. Гьи инсан гьавам жеди фена гьада, ялна, ялна, кепек аялрин вилик гьатна. Я ибур, гьикӀ чидин абуруз еке са тур ава, гьа туруниз вегьиз веби. Садаз хеставал аватӀа, садаз вучда аватӀа, эхирда гьа муд амай чка гьим я лагьана физва, жезва. Вучда, абурузни истифада ийиз чизва. За кьабулзавач и кар. За абур са шейни кьабулзава. За кьабулзава Аллагьни ава, илимни ава. Эйваз муаллим, заз ван хьайиди я, ви бадеди. Заз баде фалчи тушир. Я бакала, ви бадеди Къуръанда вуч ятӀа кӀелна, хтун тавунвай гьайвандиз сив кӀевзава. Тафарар. Заз ван хьайивал, мад лагь мад гьикӀ хьана. Жи бадеди тики пир хуьре. Пирар хуьре, ана, докъуз паради. Сухчани пир хуьре. Пирай са бадедин несилдикай, сихилдикай гьисабзавач, баде гьажияр я, гьабур сихилдикай. Жи бадеди и хуьре ялар я. Ялар я гьазати. Яни са гьайифар хьайи инсанди, жи бадеди капӀ гьалтадайла хъсан жеди. Гьада яйлухда кӀелна ахпа чӀалахъ жеда. Ахпа адаз тӀимил дин чирвилер авай, диндахъ. Яни адаз стхайри, абур кӀелнавай кез, са шумуд синифар кӀелна, дини тагьсил муькеммел тир, медресаяр кӀелна. Жи бадеди, Насидиди тӀимил кӀелнай. Абуру а кӀелначир. Араб графикадин тӀимил-тӀимил кӀелиз чиди. Са хейлин абур чиди, дини дуьаяр чиди, ахпа капӀди, адаз, ада дуьнья маса кӀватӀди. Адаз сад лагьай шартӀ лугьуди хьи чаз чуьнуьхмир, масадаз машатмир, икӀмир ва экъуьнмир. Садрани экъуьнмир лугьуди. Жи бадеди чаз. Ахпа гьамиша тӀалабди кӀела. И а хъфани виче, а дин исламди виче жанавур сив кутунди сура ава. Авазва, яни? Гьам ийизвай бадеди. Гьу, зазни чизва. Акьван вуна, хуьре мал квахьайбур къвез тир мугран кваз. Вахтунда вични кӀелзавай, деди, эгечӀна кӀелзавай. ЭгечӀна кьил кутуна кӀелзавай. Ахпани кӀелна чан лугьуза и уьруьшда, и уьруьшда. Элкъвей, амма уьруьш сефер чалай хкадарна хьуй жанавурди, амма къачузвалди. Зун гьа чӀавуз цӀуд авайла, чӀалахъ жеди. Гьи, инал цакӀнавайла бадеди жанавур сив кутуна са чӀехи тем-кам ава. Зун гьа тӀварла чур вахча лагьана мукӀра. Зун де лагьана гьа. Гьана ма яз. Де гьа кама а эвени, цӀийи кьилелай кхьин хъийиз. Ахпа, на вуч инсан са еке тема нанистана, гьайиф тушни, ада вичин чӀалахъди, гьада мал неда лагьай. Амма са шей я. Амма са шейни авай тир хьи, жи бадеди садавай са шейни къачурчир. Адак сада са шей кутурда, гьам кутуна рахкурди, лугьузва хьи, за Аллагь паталди ийизва. Жи баде пир хьтин баде тир, пара аяр. Заз уьмуьрда, зун кӀвалин муьгьуьт ада, хизанда заз ан, гьадан рехъ, гьадан гафар, гьадан крар заз мектеб я. Эваз муаллим, къе ви бадедин алакьунар авай касди къенин юкъуз гьахьтин кӀвалахар авуна хьуй, адаз фал хьиз тамашдани тахьайтӀа, эзотерика хьиз тамашдани тахьайтӀа, адаз экстрасенс хьиз тамашдани тахьайтӀа, илим хьиз. Адаз за ци фал хьиз тамашин. Инсанар гьадал чӀалахъди хьи, инсанар инам авай, ма чӀалахъ хьунавай. Гьадал чӀалахъди, гьада гьил себеб жезва лугьуди. Атана, амди хъфиди, ялар ягъаз туна гьадал хъфиди. А дуьа парабур кӀелзава. Эваз муаллим, гъил себеб жен, им биоэнергия, им илимди. Ва ам икӀ кьабулзава хьи, хуьруь, адаз парабуру пиран руш лугьуди. А тики пир хуьряй лугьуз, пир Гьасан бадедин чун хьайиди гьана, пир Гьасан бадедин хьана чун. ГьакӀ лугьуз гьадаз гьа пиран руш лугьуди ва ада вичин крарни, и чешне къалурди бадедин крарди, и инсанриз. За жи баде садагазни кӀана чир. За адан гьакьулрикай пара менфят къачуна. Ада лугьуди хьи, рекьелай 5 манат чар гьидандила, гьада цӀарцӀад. Ахпа вачи чӀехивал, масадагаз кикӀин тир, садрани аку, и кӀвализ лугьуди гьарамди гъимир, иниз са кепек гьарам атана хьуй, и 10 къат акахьзавайди я адаз. ГьакӀни ахпа кьуд-вад жуьре кичӀеди адаз. КичӀе баде тир, аялар цуьлуьзмаз юлдашни рагьметдиз фена. И кичӀеди гьукуматдикай, милициядикай, и абурукай мад анал милиция хтайла гьакӀ са дуьшуьшдани кичӀеди, хиялдиз хквезма. Са кар кӀанди адаз гьамиша минетди, чан бала, кӀел лугьуди аял. Аялри кӀелна пара мекъе чиди. Адаз а несилдин инсанри вурда гьуьрметзава. Гьуьрметди хуьруь, кӀвали. Ва за адаз фалчи хьизни тамашчи, а вичин чӀалахъ чи фалчийрал авачир шей. ГьакӀ за баде тир, чан сагъ хьуй, жеде рикӀел гъана. Чар шикилнай жедеди. Сад тир жеде. Гила дед тӀваралай рушни ава чаз Каспида, еке хьанва. Санва. Эваз муаллим, и са суал хгунзава ваз. И вун аял чӀавалай чпирдал чӀехи хьанва. Мектебни ина куьтягьнава. Са вад йисуз вун чпирдай акъатна, институтда хьанва. Гьа бердани вун гьар гьафте хтун тавуртӀани, пуд гьафтедилай, кьуд гьафтедилай садра хтанвайди ма. Инлай вуна чпирдикай вун пара яргъаз хьанвач. Заз хабар кьаз кӀанзава, гьа чӀаван чпирни къенин чпир, и физвай пад ваз аквазва ма, гьина кьатӀа, гьинихъ физватӀа. Вун и физвай патахъ, и патахъ физвай патахъ рази яни, тахьайтӀа маса патахъ фена кӀанзаватӀани? Ва икӀ лагьана, эвелан месэла яз чпирни, зун аял чӀаван чпирни, сад ава и хуьруьн вичин и къамачна яд, рехъ, газ, мектеб, ихьтин шейэр кьадамаз. Ва зун абурукай рахазвач. Инсанрикай, инсанрикай, инсанрин къилихрикай, эвел кьатӀунрикай. Вилик чӀавара суварар хьайила, вуч са стӀакӀулариз, вуч фиди са стӀакӀулариз. Вучиз хьи, 70 пай хуьруьн са стӀакӀулариз фена. Мубаракди. Мубаракди, ацукьна са тӀимил фуниди, гафарди. Ахпа зун рикӀел алама, аквада хьи, жи къуншияр хизанвална жинал атана, чун гьанал фена, миресар атана, абур са стӀакӀулариз финава. Са ихьтин карни авайди хьи, кӀвале фу хутах хьайила, чун фена лугьуди, къуншидивай фу гъваш, мици физва гьанал. Гьана кӀвале абуруз фу авач ман, лугьуз, мици къуншидивай физва гьанал фу ча. Ам фу гун патахъай, камай къавал акъатчир лугьуди, чун фена агь кӀвале фу кьуна чукъвай ана галай, шалини галай. Фена гьанлай кьуна фиди. Яни лугьудчир хьи, жи кӀвал я, ци кӀвал я, мици кӀвал я. Гьа цӀар авай, садни, зун аял береда, хуьре, мягьледа я садаз, я кьведаз телевизор авай. Заз чида, жи мирес метриз ва и мягьледин аялар, са 20 аял жузунни авай тушир яда, вун финсизва, вун цифизва, кьацӀарди, кицӀерди, фена лупруп, лупруп, лупруп набрай вандик ацукьна. Куьнди са гьиндиз куьне хьайила, зи тагитдавал телевизор. Вури фена ацукьна тамашди. Чан рикӀни ди кӀвале авай къарийри, бадейри. Гьа чӀавана сада кӀвал эциг тамаз, кӀвал эцигиз хьайитӀа сада, зун гада чӀаван ихтияр. А мягьледа сада кӀвалар эцигзаватӀа, гьама. И чпирдал а гадаяр, рушар, итимар, папар вури физди кӀвалахиз. Куьмек гуз. Куьмек гуз. Мел авуртӀани, тавуртӀани. Регъуьни кичизва хьи, фланда цилар эцигзава, кирпичар ялиз, куьмекиз, цилел кирпичар къвал. Вури физди. Садаз лугьузди мягьледа. Гьадан гьарай цаз флан касди кирпичар кьудиша, флан касди. Ахпа кьевер хкажиз фида. А, абур амач ман, къавуз нугу, мехъерар са шейди, дурнадалда, абур амач. Ким рикӀел хквезвани ви хуьре? Ким рикӀел хквезва, ким заз гьикӀ чидини, киминал жи еке-еке темар за тир эхир. Гьа гила ким амазма. Ну, амазма. Чаз куьче ама, акъатда эл гьанал, гафарди темри. Ну, и гьикӀ я чидин, белки а чӀавуз жув аял яз, абуру кьабулдин къарарар, кимел за къегьнал гьана аял фена къуншидин кӀвале фу къачуна хтана, ахпа фу къавул фена гьанал цех хъувуна, за хкарди ци фу лагьана тезва. Къе я а хъфидин кӀвал амач, я а хъфидин аял амач, минаде, минваде, я акси маса къвезва. Ахпа инсанарни и къат-къат хьана, ма сад, сад кесиб, сад ихьтин, сад ахьтин, сад лап, амма икӀ тебекъе хьана, ма дегиш хьана характерар инсанрин. Са тӀимил гъвечӀи чӀехи, са тӀимил, и гилан девирдин аламатар. Зун гада чӀавуз заз пелерал камарал хъван, я вуч ятӀа, ихьтин шейэр чидач. ГьакӀ хьайила инсанризни сад гаф мицида туьтвелай фин. Сад ихьтин масакӀа хьана гьакимни. И хуьрни исятда ким ама, а девирдин кимел жеди рехи ксар, чӀехи ксар, абуру виликай фидамаз инал ацукьнавайтӀа, ина фидин аялни, гадани, дишегьлини ибур кьулухъай чинеба фида. Залан-залан темар тир. Гила амач хьи, мугьим я. А девир масакӀа я, и девир масакӀа. Эваз муаллим, на и къунши лечетдални муаллим кӀвалахнава. И къунши инал алай пирални муаллим кӀвалахнава, жуван хуьрен кӀвалахнава. И цуь хуьрерин арада тафават авай шейэр авазвани? Пара, икӀ я, Гьинал фейитӀани лезгияр я, са халкь я чун, ам гьич. Тафаватар ава, ихьтин тафаватар ава хьи, и гьадатрин арада бязи. А чӀехи ва, месела, чун жи ана хуьзвай, хвенвай гьадат, Пиралдал, Исабдал, Хила, Эргундал, белки Яламада амач гьадат. Мисал, лугьуда ибуруз рагьметрай, жи диде рагьметдиз фейила, заз сарал фидайбур, заз мугьман тухудин, атайбуруз чай гун, им заз чирни хьаначир. За мугьманриз сабарна лугьудайдаз, къуни-къуншиди, мирасри, магьледи, хуьруь, валхар, чаз са хъсан фекьивал беймалда за лагьана, ихьтин лагьайла вичин аял сирал рахана. Яни и гьадатар хуьре ама, жи хуьре ама, заз чиз лежетдал. Яни ахьтин хуьрер заз чизва хьи, белки Яламаран, сара тӀун къеник атӀудайбур ава, на мугьман иесиди вичихъ тухузва гила. Гьардаз вичин гьадат хуш я, вичиз чида. Амма жи хуьре акӀ туш. Сада алахъна са чӀехи кар жезва. Эгер пака эл къведа лугьуз, им пака къведи, як, чик, адахъ къвезвач ба, гагь калтугзач. А къуншийри гьи, месела, чпин арада пана, а хуьре атайбур заз, тӀун хуьре атайбур заз, тӀун атайбур заз, сирал гьим фида, эвел кӀарасризни фиди. Гьахьтин хъсан абур ама. Заз ахьтин гьадатарни ама хьи, месела, жи хуьре ама, шан хуьрера ама, гьакӀ шейэрни ава. Амма гьар гьикӀ ятӀани вирида хесетар сад я, вири гьа сад хьтин хуьрер я. Заз кӀанди хъсан гьадатар ама хуьрера. Хъсан, хийир-шийирдив агатин жаванар. Гъил кьан сад-садаз, дар макьамда, ам а динда ава, им и динда ава лагьана, яргъал къвазтӀин. Силгьада са капашда авай инсанар я, инкай атана, анкай хъфизвайди, гьарда вичин са дуьнья уьмуьрна физвайди. ГьакӀ хьайила заз кӀанди хьи, кӀева агатин сад-садав инсанар. ЧӀуру хесетар, папӀрусди, эрекьди, маса чӀана наркотикди, и шейэрив тахьурай жаванар. Завай гила мажбур жеда чна хъвамир лагьана. Са тӀуьн хьиз хъван лазим я, са хизандиз тамашна хъван лазим я. Заз кӀандиш хьи, жаван-жаван темар, пиян жен, гьарайин. ПапӀрус чӀугуна заз вообще кӀандиш. Гьа са хийирни авачир са шей ма, гьадак. За икӀ лугьун ма, 10 лагьай синифда кӀелдамаз ким хьама. Жибад папӀрус чӀугвадай пара. Эхир тамаш тирзандаз. Мусик хьана зан чӀугвадайла. Гьа гила хъсан я хьи, гьа мектебда сигара чӀугун жазмаш. Гьа, пара аяр. Аялдиз чешне къалурзава хьи, кӀвалани, мектебдани, вири мектебдал вегьин дуьз туш, кӀвалани чешне къалурзава. Ам пис чешне я. Аялар заз акуна хьи, пелерал кадава. Яда кьуна икӀ ацӀуриз путулкайра са тустар лугьуз машкъ. Эйваз муаллим, чи мектебда папӀрус чӀугваз ихтияр амач лугьузна, заз мектебар чизва хьи, а наркотик векьер чӀугвазва. Мектебда? Мектебра, гьа. Аллагьди рагъазрай, жува жи мектеб хъсан я. Так, са кьве муаллим чӀугвазватӀани, гьабурузни жувалай гъвечӀибуруз за гьамиша гъин тӀугудай, чина акъваздиш лугьуз. Акъатна къашихъ яргъал ва аялдиз аквад чкадал чешне хьана кӀандиш. Ам халкьдин гележег я, пакагьан югъ я. Садни са хийирни авачир са шей я ман. Зан чӀугуна са вад-вад цӀуд. Гьабур вообще. Гьабур вообще. Гьа, пис вердишар я ман абур. Заз кӀандачир пис вердишри хьана. Инсанди ийизвай кӀвалах акьулдив ийин хъсан я. Хийир авачир са кар авуна. Эйваз муаллим, вад йис идалай вилик чна вахъ галаз са гунуг авунай. Дуьз вад йис алатзава, са тӀимил амазма вад йис жез кӀанзама. Жи гунугдин адетар дегиш хьанвач, гьакӀ авайвал амазма. Яни за суал тагана, ви рикӀик кума шей аватӀа лугьуз кӀанзавай, квавай лугьуз жеда. Халкьдизни, жи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбурузни. Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуру дуьнья элкъвез-элкъвез вири планетра авазва, вири уьлквейра авазва. Сарни сад аватӀани, кьвед аватӀани авазва. А чӀавуз зун рикӀел аламазма, жи гунугдиз подписка хьанвайбурун кьадар 1000-ав агакьнавач шуьра, къе 50000-лай, 50000 мукьва я? 4000 алатна. 4000 алатна. Жи Алам ТВ-диз килигзавайбуру кьадар 10 000 хьурай, гьадалайни пара хьурай. За виридаз чан сагъ, 100 000 хьурай. 100 000 хьурай. Алам ТВ-ди фейи сефер гунугдалай кьулухъ ам кутугна заз, ахпа атана жи Азербайжан Республикадин ижтимаи ТВ-дин за галаз гьа чӀавуз гунугар авуна са хейлин, авуна са кьадар. Заз вични лезги чӀалал, азербайжан чӀалал, чӀалал чан сагъ хьурай вирида. Тамашзавайбурун кьадарни пара хьурай. За лугьуди хьи, виридаз, сад лагьайди хъсан крар ая. Хъсан гьакъуллу крар ая, са-садахъ галаз кьиле чӀур, чӀур вердишрик акатмир, илим чир аялри хъсан кӀелиз ча, гьакъул ча. Ахпа динда хьунни хъсан кар я, амма гьакъулдив, кьил хийирдикай хкатмир. Гьар са инсандин рикӀел хуьх хьи, чун вуч ятӀани, вуж ятӀани, гьикӀ ятӀани, чаз чи дидед чӀал ава. И дуьньяда ахьтин уьлквейри ава, а вич Малайзияда, Индонезияда исламда авайбуру дидед чӀалал кӀелзава. Яни и абур рикӀелай гьакӀан гафар хьиз ва гьи динда аватӀани, гьа Аллагьдиз ийизвай дуьаяр, ибадатар жуван хайи чӀалални чира. Жуванни, аялринни, хизанринни. За виридаз гьарай лугьуда, виридаз дяве авачир дуьнья мурад я. И дуьньядал дяве тахьурай, санани ягъ авун тахьурай, са гьи жи чилерал ва. Вири чка саламат хьурай, инсанриз инсан рекьиз кӀан тахьурай, икӀан дяве жеди. Арада жувни шакдиз къвезва хьи, я къурбанд хьи за, адалат авачир крар физва, ана дяве, тӀвана дяве. Инсанди инал туькӀуьрна бомба аналай инсанди ванал вегьизва. ИкӀ са къерех туькӀуьр. Ибур шикӀ яхцӀурзава, за къурбанд хьи. А адалат тахьуниз, а дуьз тахьуниз. Заз гьакӀ кӀанди, гьахьтин са дуьнья кӀанди заз, рекьерни ахъа кӀанди заз дуьньядиз, физ хквез регьят хъхьана, регьят хизанар са пай а патавай. Гьидазни шукур, къе иги технологиярикай менфят къачуз рахазва. Вири саламат хьуй. Санани ягъ авун тахьурай. Садни заз кӀанда хьи, гьар са инсанди вичин, гьа лезги бегьлуьлай са шиир авайди, лезги ятӀа, лезги язни амукьна. Яни жуван некед галаз, ивид галаз гьалалвал, гьалалвилин фу-ни садрани рикӀелай алуд тавурай, гьина кӀантӀа авурай, садрани рикӀелай алуд тавурай. Ам багьа кьуна, масадаз машат тавуна фу тӀуьрай. Сагърай, за вуч лугьуда. Чан сагъ хьуй, Камран. Саламатрай, Эйваз муаллим. Саламатрай. Чан сагърай, Эйваз муаллим. Заз аквазва, и жи ихтилат яргъал хьунва, ваз шиирдал элкъвез кӀанзава. Акила, ви шиирризни чна чка гуда са геренда. Са геренда. Ва, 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 алаз хьиз, гъиле тачав я, алаз хьиз, я. Яни, васига вачидине. И инсан, пара инсанар, валлагь, бахтин каш кехьда ма. Амма гьар са инсандиз бахтини гъил чӀавуз Лекьрез лекьрен кака жеда. НуькӀрез нуькӀрен чуква жеда. Гьардаз вичин чка жеда, ацукьардай вахтуни. Зи алемдин чарад я кьин, са гаф, са рехъ ава са чин, хъуьрез-хъуьрез ахъайна гин, заз гьиссерин тахтуни. Гагь авахьда стӀал-стӀал, гагь ракь жеда ккӀал-ккӀал, гичӀивилихъ ялай тӀанал заманадин чархуни. Верци-верци элдив рахун, хъуьрез-хъуьрез шиир лугьун. Къе заз цевай алхиш аку, гъайи чӀав я бахтуни, гъайи чӀав я. Валлагь, и Эйваз шаир хьиз атанатӀа, и элдиз са гьичевайди я за. Яни и халкьди несилри и чӀал кимел гъана, и чӀала шаир хайи чӀалан бала я. Заз и китабар акъуддамаз, гьамиша и китабрикай кьве китаб 10 китабдикай кьвед, и китаб, чан сагъ хьурай, жи гьукуматдин, Баки пунктдин культуризм меркездин, жи Самур меденият меркездин, жи Камран муаллимдин, гьабуру акъудна и йикъара хкяна эсерар я, кьвед лагьай пай, чан сагъ хьуй чи виридан. И китаб Ахчехин, Дагъустандин Ахчех райондин чӀехи тир дуст Осман Абдулкеримов. Гьа касди, ада буба, Магьмуд бубадин, Просвещение фондини акъудна. Амма китабар заз къуьн кутуна инсанри. Са шумуда. Камран муаллимди, гьакӀни ярар-дустари, жува, гьарда гъил тӀубна акъудна, за эвел лугьуди хьи, са ихьтин са шей фикир яда, зазни са макьам хьурай хьи, заз гадайри, заз куьмек абуруз са куьмек хъийида. Гила за лугьузва хьи, яда, ваъ, за абуруз куьмекдин, абуруз садрани за масада куьмекдин игьтияж тахьуй. Гьамиша кӀвачел хьуй. Зани са масадаз куьмекин лугьузва. Гьа, са маса инсандин гъил кьан. Амма гьар гьикӀ ятӀани, гьар са жуьре кьабулда поэзияни, сада куьмекда, сада кӀвач галкӀурда. Минадихъ къекъвезвай ксар жеда дяве алатай чкайра. Гьабуру тек са сефер гъалатӀда са чкада. Ша мад хъийиз туш. Арада са къисметар жува ухшар аквада. Ван къачуна цӀай лапандин ванцикай. Къекъвена зи кьил гафарин атирда, галкӀана зун хайи чӀалан ценцикай, чирагъ кьуна экв туна за шиирда. Уф тагана, чай хъун хьана, хатӀ кана, сурлупӀ кана, тухул кана, рад кана, залай вилик рехъ атӀайбур мад хьана. Са кукӀушдин жигъир хьана фикирда. ЧӀав атана, къалурна чеб къастари. ЦӀарцӀар лугьуз я гьанатнай дустари. Вучиз икьван галуднатӀа тустари, тӀалдив ацӀай шеле ялна уьмуьрда. Гафарикай лап хъсандак къекъвена. Фарфалак хьиз гьар гьарфунал элкъвена, Азраилдин хъеле гьатна тӀекьена, алем туна за шиирдин суьгьуьрда, алем туна за шиирдин суьгьуьрда. Даяз рикӀел ашкъидин экв алкӀидач. Зи дегьнеда кӀанивилин пун ава. Татаб хьана мез сарарихъ галкӀидач, гьар аваздиз вичин чка, чӀун ава. Агъзур фикир цӀиргъина тваз сад хчуз, хайи чӀалан межедикай дад хчуз, гъил къакъажна за кьатӀунрин гад хчуз, и уьмуьрдин верцӀивилихъ кун ава. Шаир Эйваз михьиз къвейтӀа руьгьди кӀвал, цав илифда чанди мукваз кӀелиз чӀал, виле ашкъи, мецел шиир, рикӀе зал, заз рикӀериз са серинвал, са ширинвал гъун ава. Рекьин тийир гаф амукьда рикӀера, чаз гъуцарин ирид туба амазма. ХатӀ тахьана саф амукьда рикӀера, рахаз чидай мециз нубат авазва. Кьиле авай экв фейивал экъведа, цӀар ягъана зун дувулрихъ къекъведа, чӀал цаварал хъфиникай кичӀеда, чкӀай кӀвалин цлара къван акьазва. Шаир Эйваз дуьз кьатӀана уьмуьрна, сир мичӀерив, рикӀ мекьерив гумир на. Авур гъвелни садран чилел, садран чинал гъимир на, аквазвайдаз алем вири аквазва, аквазвайдаз алем вири аквазва. Чилелай хчалдач, валалай кӀватӀдач, хилелай аватна, таракай гьатдач, я стха атайла дамарда гьакьдач, атир хьиз кьуд патаз алахьда шиир. КӀер кьерев, рикӀ рикӀив ялна агудиз, ажузвал, зуракьвал чандай акъудиз, цацари мекьи фул тандай акъудиз, шакъадай шакъадиз авахьда шиир. Руьгьди ша лагьайла, чарчив агатда, рикӀи рехъ гайила, варцив агатда, гила 60 лагьай кӀарцӀив агатда, завай туш, тӀимил кьван акахьда шиир, тӀимил кьван акахьда шиир. Я стха, и цӀецӀи китабдал са шиир кӀели. Къе ахварай жуван шиир акуна. Гьа, яла, вуч хъсан ахвар тир. РикӀин вилел чӀалан дад хъваз атанвай. ВацӀал алай къадагъа кваз такъуна кузвайда са цӀиб яд гваз атанвай. Зи дуьньядин вар эркинив ахъайна, са кьиликай чуьхуьз михьиз акайна, и экуьнин кьиле кьван фин лагьайла, кьатӀана за ацӀай гад гваз атанвай. Вил мичӀайвал къвез хъфина уьмуьрда, жувакай кьван виридакай фикирда, пагь атӀуда зи Няметан шиирда, кӀела лугьуз къе устад гваз атанвай. Югъ жедалди чина са сад кьечӀена, рикӀ ацӀайла, вил къелемдихъ къекъвена. Белен СтӀал михьиз-михьиз кхьена, и гъилера са кӀус шад яз атанвай. Чан рикӀиз чӀалал кьуна гарар за, пай рахана кьерай-кьерез цӀарар за, вил такьурай лугьуз шаир Эйваза, зи хивел цваз вилин хат гваз атанвай, вилин хат гваз атанвай. Алискер. Эйваз муаллим. Эхир и шиир галачиз жезвач. Шиир галачиз жеч. Вуна алатай сефер лагьана хьи, шаир лагьана Аллагьдин чилел алай бенде. Или Аллагьдин чилел алай векил. ГьакӀ са шей лагьана жуван гунугда. За лагьана. Лагьана жеда, ман за лагьана дуьз лагьана. Жезвани векилвал Аллагьди? Валлагь, дин вириданди я. Аллагь вириданди я. Амма шаирвал Аллагьди виридаз ганач хьи, хкяна ксариз гана. Хкяна, вич адет авай шаирвал. Анкай атӀуда, тӀванкай артухарда, инкай вуч тийида, авуна гьарда са шей гузва. Аллагьдини дин виридаз гана, шаирвал хкяна, са шумудаз гана, лезгийриз аваз икьван шаир, икьван, лес икьван. Жезва я, цӀийиз жезва, стха. Аллагь гафар ма. Экуьнихъ галукьна, экуьнихъ, ракъинихъ галукьна, экв гана рикӀи, фагьумдин цӀарцӀелай алатна фена, чӀалан вилер михьна, нагъв хъвана рикӀи, са маса дуьньядиз акъатна фена. Мурадрик рехъ кӀарна агакьун патал, са уьмуьр хъукъвана, са уьмуьр кана, ам терез, им акъван, ша алцумаз вал, виш фикир чирана, виш суьгьуьр хьана. ЦӀарцӀуз агалкьун хьуй, рикӀиз агалкьун, пӀузаррай булахдин яд хьиз авахьда. Бес жеда чешмедай тек са стӀал хъун, дамаррай накьвадин дад хьиз авахьда. Са шаир гьатнава йиферин хъиле, гагь вилер кьежизва, гагь рикӀ чуьхуьзва, са шаир гьатнава аямдин гъиле, гагь рикӀив къугъвазва, гагь рикӀ чуькьуьзва. Акурбур, такурбур къерехда туна, и зари инсанриз шиир гъана за, хайи чӀал тӀаратӀ хьиз виниз накъуна, Аллагьдиз лезгидал салам гана за. КӀвал къени хьуй, Къурбан хьиз. И шиир за Рамиз Кусарчалиева, жи дуст варида, Къуба бөлмедин, Азербайжандин Кирагри кӀватӀалдин язучилар бирликдин, жи зонадин чӀехиди я. Рамиз Кусарчали, гьада са хъсан шиир ава, Къубанин элине бир шаир дюшюб. Гьада кхьенва, Къубадин гъиле шаир гьатнава, гьада гъиле тегъизвайди шей. Са шаир гьатнава аямдин гъиле, девирдин гъиле, гьада цӀарцӀукай менфят къачуна. Салам хьурай вичиз. Гьа, я стха, и чанда элцифна, зи чанда элцифна шиир жеда чӀав. ГьакӀ са чанда аям, девир, чӀав, заман. Ахпа элцифна гьадакай шиир жезва. Зи чанда элцифна шиир жеда чӀав, зи дуьнья шиирди чӀалак хьизва. Шаир къекъифайла къекъиф са вацӀав, цӀарцӀу пел лекьери кьвалак хьизва. Жув жуван рехъ хьана, жув жуван жегъир, кӀелдайбур экуьнал жува кӀватӀна за. РикӀ цӀарцӀе ацукьна тунач къене сир, рекӀера уьмуьрна рекье гьатна са. Зи гьалал дуьньяда зи гьалал рекье, рикӀ рикӀин, гаф гафун чкадал ала, руьгь танда, яд лата, раж ава никӀе, шукур хьуй бубайрин накьвадал ала. Амма зурзун ава, зуз ава къене, нефесди туьд кьазва цӀаяр акурла, чӀуп-чӀулав жез ава яп яру гуьлле, лекь хьтин баладин рикӀе акьурла. Санани, садрани тахьурай дяве, чилерни цаварни къекъиф тежервал. пуч тахьуй уьмуьрар, экв хьурай виле, дидейрин рикӀериз гьайиф тежервал. Дуьньяда къал тахьурай, дяве тахьурай, са уьлкведани, санани дидеяр шехь тавурай. Аялар хъуьхъуьр лугьуда, дуьнья хъуьхъведа. Дидеяр шехьайла Аллагьни шехьзавайди я. Гила заз дяве авачир дуьнья кӀанда. Виридаз Аллагь куьмек гуй. Дуьнья виридаз кӀанзава. И шиирдилай ахпа мад суал хгун хьи. Аку за шиирар пара кӀелиз тир кӀелрай. И шиирар за пара кӀелиз хьи, китаб гила мультикультуризм чаз пара рахкуд лагьана. Гьар чӀавуз падма гьарда вичи кӀелрай, вири за лагьайла жедач хьи. Акила, Эйваз муаллим, заз къенин гунуг и ви шиирралди акьалтӀариз кӀанзава. Заз жи гунугдиз килигзавайбуруз мад сеферда тӀалаб ийиз кӀанзава хьи, жи гунугдиз кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, ахпанизда жуван комментарияр, ва чкада фикирар, жуван тӀалабунар, вирида гьаниз кхьихь, чнани гьабуруз килигна, гьабур кӀелна, гунуг мадни хъсанриз алахъин. Чан сагъ хьурай Алам ТВ-дин, Алам ТВ-дин командадин, чаз жи гьар са югъ камерада тарихда тазвай Рамаз стхадин, ахпа Насир дахдин, Камран муаллимдин, Самур меденият меркездин, чан сагъ хьурай, садрани чун пелеш тежен, жи чӀал, жи адетар чна хуьн, чун сад-садан хийирдив, шиирдив агатин. Садрани зун чӀалахъ туш хьи, сад ийидан лугьун хьи, ам, ада капӀзавач, ам и чкадиз симир, тӀвада акӀзавач, аниз симир, ваъ. Эл сад-садав агатайла эл жезвайди я. Инсан сад-садав агатайла чӀехи жезвайди я. ГьакӀ хьайила динда авайдазни гьуьрмет жезвайди я, динда авачирдазни дестек жезвайди я. Гьавиляй чна чун са цуьнизни пай тавуна, чна жи чӀал хуьн. Жи чӀал сагърай, жи эл сагърай, дуьнья саламат хьурай, рикӀер сагърай. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна чи гунуг гьа и позитив нотадалди акьалтӀарзава. Чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани шад крарин, хуш кӀвалахрин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Чун саламат. Сагърай. Сагърай. Сагърай.